kan um cang. Kan live cang te. Ok, kan live ko cang he. Kan Facebook ah kan vai share pah cio ta hna usih law. Minute pakhat in pahnih kan lak te. Mah cun kan thawk na lai. CC na kan zohtu pinah atu he kan live tuzaan kan biaruahnak kan thawk deng cang caah minute pakhat ah kan thawk lai. Facebook khi van kan share piak cio, nan chungkhar le cio, nan hawile sinah van share cio hna ula tuzaan bia kan ruah ṭi hna lai. It cu cang ngen te. Ka minung zakhat kan van thil cu kan thawk lai. Van kan share ko u. Kha zakhat kan tling deng cang. 20 seconds. Hi kan live he YouTube link kha ka van chiah chih lai i YouTube zong khan direct an zoh khawh si lai. Facebook tlamtling lomi hna sual lai YouTube in kan zoh khawh si chih lai. All right, 48, 10 seconds. Vawleicung hmunkip in CCN a kan zohtu mipi hna, nan umnak hmun cio ah dam in nan um lai tiah zumhnak ka ngei. CCN in nan kut kan tlaih ṭhan hna. Tuzan caan zongah na kan telpi ṭhan caah kan i lawm. E tutan caan zongah hin a zan thumnak tutan US President thimnak ah kan van ṭhu ṭhan i tutan kan biaruahnak ding ah kan van sawmmi hna hi hika nan van hmuhmi hna an si. An kut ka thlirter ti hna lo. Voi a zaikhennak khan an kut ka thlirter hna i an min kha ai ṭial ko caah khan comment zong kha an rak ka pek i min chim hau lo, an min ai ṭial ko in ka ti caah khan tuzan cu keimah tu nih ka van chim lai i ka chim lomi chungin anmah pumpak hna nih zapi nih theih awk ṭha ko ti an ruahmi cu anmah zong nih an van chim ṭhan te lai an chim caan ah ka hin pakhatnak ah Hre Mang ti seh ni hi Reverend Dr. Hre Mang si i Falam Falam Christian Church Indiana i pastor ṭuan liomi si. Mah cun kai palh lo ahcun US ram ah Perry Township Independent School District ah school board a si i US ram ah school board i a ṭhu khomi Chinmi pakhatnak bantukin pakhatnak in kan theihmi si i tuzan caan ah kan telpi miphun nih kan zohthla bakmi si. Kan i lawm tuk hringhran. Amah zong nih ka chim khawh lomi um si a van chim ṭhan te lam kha school board a ṭhutnak kong zong te. Mah cun ka hin a pahnihnak ah Reverend Dr. Chan Chum Hmei kan ti i Emmanuel Chin Baptist Church, Columbus, Ohio i pastor ṭuanmi si. Anih zong hi Laimi media atu Kawlram nih kan ton cuahmahmi Laitlang te pawl i kan buainak raldohnak kong zongah ruahnak pek hi ti le khi media zongah kan hmuh lengmang mi si. CCN tu ahcun keimah hi ca voikhatnak kan si ve caah a kan telpi caah kan lawm tuk hringhran. Cun ka hin Salai Lairamthang kan theih pengmi si, CCN ah mithar si ti lo. Mah cun ka hin Mangmang zong nih a van kan telpi. Mangmang tu hi gas phun hin si i a van i tel caan la a van um tel lo ca um lai caah khan nate biapi in ka hin anmah pali nih tuzaan hi bia an ka ruahpi lai. E tuzaan hi kan biaruahnak ding hi US President thimnak kong kha zap a huappi khin kan ruah lai. Mah chungah khan an campaign atu lio campaign an tuah cio tikah campaign strategy pawl zeitin an kalpi dan si timi hna kha kan ruahnak kan chim lai. Mah cu lawng si loin latest poll atu cu vote 77 78 million deng nih vote an thlak cang. Mi hi mah tikah ahodah a ṭhawng deuh timi zong kha tlawmpal kan ruahnak kan chim lai. Hiti mah cun foreign policy ramdang pehtlaihnak kongah ahodah aho party dah ṭha timi mah cun kan biaknak kong zongah aho party dah santlai deuh lai timi tiang le a phunphun ah khan kan kal te lai i a hramthawk i a dongh tiang na kan telpi nak ding kan i sawm. Mah cun tuzaan bantuk caan ah hin hmun dangdang zongah zoh dingmi tampi nan ngei. Cu chung cu caan chungah kanmah CCN thengte zongah nan caan na kan pek i na kan telpi ca kan i lawm. E a kan zohtu mipi hna zong mi hi page hi like rak kan bawm u, share zong rak kan bawm u. Atu kan video hrimhrim hi cu rak share colh u timi te kha tluk ah hin sawmnak zong van tuah kan duh hna i Pakhatnak bik ah campaign atu lio ah Republican siseh, Democrat siseh campaign an tuah le tuni le thaizing lawng a tang cang. Thaizing cu vote an thlak cang hna lai caah mi chungah hin zeitindah pakhatnak ah Democrat lei an kalpi dan khan van zoh ta usih le te. Ka hin pakhatnak bik ah kan saya saya Fred nih khan mi biaruahnak ruahnak cu van ka let hmasa te law. A new way forward an ti. Mah cun we are not going back to past the okay, 10 years and decade an hei ti le te. Mi hi hmailei kan kal lai. Mah cun a luancia kum hra kan kir ti lo an ti. Mah cun mah kha pawl kha tampi an chimmi si tikah kan hnu zong kan ruah cang. Mi hi zei lam khi dah kalpi lo an i tim. Le a luancia kum hra ah hin Obama chan zong ai tel. Mah cun Biden amah VP a ṭuan chan hrimhrim hi ai telmi si. Le Trump chan cu kum li te lawng si le kum ruk hi amah Democrat chan a si tikah mi campaign strategy hi a ṭha ko maw? Khi mi hin hin teinak a chuahpi kho na lai maw timi na ruah dan te kha va kan chim ta la ka hin sia hre le ka hin kan sia chan nih khan sia hre di hin sia chan nih maka te ka van ka pe piak te ti lo. Right, nan zaten chibai tuzan ah CCN siseh cun toka host tu le kan zaten the panelist pawl chibai kan lo bu. Tu fang campaign political campaign kan zoh len President Obama san lai ahcun change ti le hope timi change timi kha a motto rak si. To new way forward timi kha political language a si ko. Political campaign tuah tikah mipi thinlung lak ding kha vote an ngah thenak ding kha a si. A taktak ah an tuahmi ding tinak kha si tuk lem lo. Tahthimnak President Obama san lai ah change timi kha a motto a rak aupi tikah minung thinlung a lak zet. Mi thinlung kha lak kho ngaimi si. Atu zong kha New Way Forward an ti tikah practical in a taktak ah change an tuahmi tampi um ko lai. Bianabia immigrant issue ah America ram kha more open immigrants pawl tampi a lutmi hoi hna le ti cun racial discrimination ti bantuk a hlan a rak ummi social change, social evolution, political change ti bantuk kha tampi a thlenmi kha progressive kan ti lai cu Mirang holh in cu social terminology cu mah le an kalpi mawl mi pawl kha anmah political campaign cu ahcun an chimmi kha is very tactical, skillful, a ṭha ngaimi si. Mipi ca a ṭha le ṭha lo cu phundang si law anmah mipi vote hmuhnak ding ahcun campaign strategy ahcun a ṭha ngaimi si ka ti. Cun an thiam ngai. America ram cu atu ha Kamala Kamala Harris le Trump an i tong bantuk khin kan ruah i sinam sihmanhsehlaw party pahnih pi kha two sides of ideological zongah kan ruahnak lei zongah tui i dohnak a si. Mah tikah khan atu amah pumpak si ti loin amah party le party le ideological two platform kha i dohnak a si tikah tui new way forward an timi kha cun especially new generation pawl nih cun Gen Z pawl le tu new generation mi mino pawl nih cun a lung a lak ngaimi biafang kha an hman thiam ngai tiah ka ruah. Cun political study campaign ahcun mah kha an thiam ngaimi a ṭha ngaimi si tiah ka ruahmi si. I anmah an ideology le an kalpimi kha a ṭha le ṭha lo phun dang siseh la ti campaign ahcun an thiam ngai tiah ka ruahmi si. Ka lawm sia chan van ka pe pek ve ta la zeitin dah na ruah ve? Siseh, vai sia hre nih Dr. Hre Mang nih hika a chimmi te kha kei zong mah kha ka zumh ve mi si. Zei ruangah ti si ahcun atu hi khi aa dangmi pawl fun khawhnak hnga ding caah le ruahnak phunphun a ngeimi hna le a phunphun in atu lio cu khi kan i dannak a tam ngai cio cang tikah khan 21st century i minung kan sining kan khuaruah dan zong kha tampi pai aa dang cang. Cucaah cun kha bantuk vialte inclusive an ti khawhnak hnga ding caah an campaign strategy kha cu a ṭha ngaingai tiah kei zong ka hmuh. Siseh tampi ka chim ti lo ma kha kha zapi te inclusive kalpi khawhnak hnga ding caah an hmanmi kha bai effective ngai salai tiah ka zumh. Okay, si cun ka hin a o sung sung pa kha nang cu Republican bang na si tikah Republican lei na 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 vote ko cang caah theih si ko cang caah zeitin ah na ruah ve a tawinak tein te an campaign strategy an slogan he 270 ke electoral college ngah nak ding ah hmual a ngei maw ti na ruah dan te kha. Siseh, kai lawm. Tuzan zong election hei ti usih le te. Kan hawile he biaruahnak caan ṭha kan van neih caah khan tampi kai lawm. Tuzan cu kum li chungah donghnak zan bia kan ruah a si thaizing cun. Thaizan cun president thar kan nei cang lai. Tuzan lei ah khan TV ka van zoh i thaizing hi gender reveal tuah a si lai ti si nu ma si lai pa si dah si lai ti zong kha kan van hmuh te. Si Democrat pawl i an campaign strategy hi si a ṭha ngai ko tiah ka ruah. I asinain annih hi Democrat pawl hi cu biachim cu an thiam bak. Asinain practical ah hin an bau tawn. Donald Trump tu hi cu a biachim cian asinain anih hi practical ah hin a ṭha deuh tawn. Le kum li chung an ṭuanmi an performance zoh tikah hin Harris zong kha interview an tuah lio ah khan nan hmuh ko lai. Biden policy hnakin zei bantuk in dah zei bantuk in dah na thlen lai, lamdang na nei maw an ti tikah khan ka thluak ah hin zeihmanh a um lo ti kha a chim bak ko cu mu. Cucaah cun hlan lio kum li chung i an kalpi ning te kha tam zakhat ah 80% hi cu an kalpi lai tiah ka zumh. Cucaah cun Harris a chuah ṭhan si si ahcun atu US kan sining border open border policy te catch and release economic inflation vialte thil man vialte kaimi atu mortgage interest vialte kaimi mah vialte zong hi pakhat hmanh ai thleng lai lo. Cucun Biden le Harris cozah nih opposition part opposition leader cungah politicize an tuahmi weaponize an tuahmi mu Department of Justice zong an hman FBI zong an duh in an hman mah bantuk hi US tuanbia um bal lomi si. Vawleicung kan zoh si ahcun tat ual lawng a ummi si cang. Le Biden co Harris cozah hi zei he dai law kan ti si ahcun Tathual country ummi pawl Kawlram bantuk, Pakistan ram bantuk, Thailand ram bantuk i opposition party kha a herh si ahcun Department of Justice hmangin thongtlami, Department of Justice hmang le FBI hmangin opposition leader kha te Donald Trump zong cu pohmah 92 in tazan cuai. FBI in hman, DOJ in hman, tikhan tazan cuai. A donghnak ahcun Biden zong cu ṭhiamṭhiam an ka cun democracy an ti nain Biden zong kha anan ting ko. Biden cu primary election ah democracy ning tein thimmi si, convention ah fehter cangmi si, asinain Donald Trump a tei lo ding kha ai fian cang caah khan Democrat leader pawl nih khan anan ting. An ka cun democracy an ti, rule of law an ti, asinain anmah hi dictator an si timi kha hawihlan bik ah van chim ta ka duh. Tampi ka lawm. Siseh ka hin sia cun sia hre kha van ka let ta la te. Trump nih atu lio i a donghnak i atu lio i closing argument an ti la cu te ma hin Trump nih enemy list a ngei US US mi mo enemy list a ngei kei cu to do list ka ngei ati maka kha closing argument bantukin te a chim tikah hin Trump nih hin enemy list a ti an a ngei an timi hi atu hi California lei i Nancy Pelosi Pelosi hei ti te pawl maw mah cun Adam Schiff hei ti te pawl khi an si tikah hin mei hi mi lung a la ngai le zeitindah na hei ruah ve an hman an closing argument a ṭhawng tiah na ruat ma? Yeah, i closing argument kha tu biafang an hmanmi khattelei khattelei khi a dawh lo ngai. American politics hi tu ka phan hnu hmanh ah khin tampi a rawk chin lengmang. Bia an hmanmi khi a thurhnawm tuk. Ti upa pipi nih an hman lo dingmi an hmanmi a si. Khattelei Democrat lei zong nih tu ti Donald Trump zong Nazi bantuk a si ti bantuk khi. Hitler bantuk i tahchunhnak an tuahmi kha Jews pa nih ti Holocaust survival pakhat nih rak chimmi cu mah bantuk Donald Trump hoihnak kha Hitler he tahchunhnak an chimmi cu khi Jews mon kan tuarnak kha zei an rel lo bantuk khi si tiah lungfah ngai rak chimmi ka hmu. E, mah bantuk i demonizing the other party an hmanmi khi e, Satan he tluk bantuk le sual tuk i an i chiahmi khi a ṭhalo ngai tiah ka ruah. Closing lei zong ah khan a pin chin lengmang kan ti lai cu. Mah khi a ṭha lo ngai ka ti. Cun animalist timi cu enemy an ti dingah kan political language a si i atu ti kan chim tikah khan a phunphun in lak khawh a si. Cun annih nih Kennelly nih an viewpoint an chimmi kha twist in sullam an ngeihtermi kha mipi lung hrawhnak dingah khan anmah lei i ṭhatnak an i cuhnak dingah khan an chim tawnmi si ko. Cucaah cun atu Trump nih animalist enemy a timi kha atu political enemy kan ti lai cu amah a rak a dik lo sual a phawttu pawl siseh political rivalry pawl nih cun he chet an tong ko. Anmah Republican chungla lila hmanh nih khan fak pin an ṭhuat ve cu si lo mei. Mah tikah khan politically enemy timi kha cu amah political language ko. Sinain an i khattelei nih Democrat lei nih ani cu ral lisa ngei kan i thil ṭha tuah ding lawng kha kan ngen timi kha a si hlei lo. Khattelei both side a pahnih in kha an biachimmi kha ti ngakchia bantuk a lo ti bantuk khi tampi um ko. An mipi khi lung khi tampi an hrawh tiah ka ruah. American civil le innocent people kha khattelei khattelei ka ngaih tikah an bia kha a fak ngai. I a hmaan lomi tampi um cun narrative language an hmanmi khi is very destructive taktak si society caah ṭha lo ngai tiah ka ruahmi a si. A tawinak ka chim lai. Siseh, sia cu kai lawm e atu kha sia cun ka hin sia chen ka te atu ke Republican lei nih an kalpi cu Make America Great Again ati ma cun American First an ti tikah hin America American First an ti tikah hin mi hi American America an timi American an timi ke khatalei nih cun Mirang khi an ti duhnak si timi khi hmuh i chim khi tampi nih theih si. Mah khi khi America First an ti tikah khin America Mirang cu an timi ko si silo sila citizen ma lawng ma silo green card ngeimi hna te an tel maw zei khi dah America First an ti duhnak si timi khi na hmuh ko tawk ma cun Republican Trump i a campaign a kalpi dan te khi na ruah dan te kha va kan chim hmasa ta la te ma kan America First cu zeidah an chim duhnak si timi kha usung sung pa nih van pe ve te lai. Siseh, vai kha an chimmi kha zei kan ti lai kei cu interpret kha ka tuah lem ti lo interpretation ka tuah lem ti lo tahchunhnak ah vai atu i khi Donald Trump nih i vai kei cu enemy ka ngei te bantuk a timi zong kha interpretation ka tuah lem ti lo a ngei a ngei khan ka ruah ko a hmuh ning a chim a chimmi bak kha na zum te ko a chim ning kha si lai te kha ka zum ko i vai a hnu lei nawn te a chimmi khan cun mah i mah pawl kha Nancy Pelosi le amah pawl a timi hna pawl kha China nak hmanh in ṭihnung deuh ti pungsan tiang a chimmi kha khaning khan kei cu ka lak ko cutin cuti dang in interpretation a ngei lai tiah ka ruat lem lo. Mah kha mu direct bak in khan khati a chim ding te khan ka hei lak ko. I hika zawn te ah hin kei cu kha bantuk i political campaign kha ka duh piak lo nak cu kei hi citizen zong ka si lo, green card zong ka si lo tikah mu khoika hmanh ah khan zeihmanh vote thlak khawhmi ka si lo caah. Sihmanhsehlaw campaign atu i a kalpi dan te strategy ah ka duh deuh lomi ahcun khi mah bantuk in khin kai zei kan ti lai divide pungsan in khin kalpi hlah sehlaw amah i Republican chung vote zong kha tam deuh a hmu hnga ti khin ka ruah. Zeiruang ti cun kha bantuk i strategy nih khan amah vote a pe hnga dingmi kha mah bantuk i khi vai exclusive tuk i thil a hmumi cu ti bantuk khin an hmuh piak hnga maw timi kha campaign strategy a tuah dan te ah khan mah hi cu keimah nih cun ka duh piak tuk lo ti khin ka vai van chim ning law. Cun vai kha atu i campaign strategy atu i slogan an hmanmi te Make America Again cu American First timi kha an thlen ding si tiah ka ruah fawn. Atu tan ah hin cun mu the same kha ti ti lo in khan phun dang deuh khan kan ti pi hna sala zeitin dik change um deuh hnga maw ti hi ka ruah. I American First a timi ahcun vai zei kan ti lai white supremacy kha aa tel lai te ka zumh ko kei cu. Anmah bak khan zumh lai te ka zumh ko. A ruang cu zei si ti si ahcun vai khi kan i chawhnak tete zongah voikhat cu ka ton vemi pakhat ummi cu zei si ti si ahcun Mirang bak si i phaisa halmi si. Mah nih khan phaisa kha a kan hal i fang nga te lawng kan pek i a timi cu fang 20 ka duh i vai Donald Trump na thei maw? Atu hi nan duh lo si ahcun go back to your country ti bantuk khan a kan au hnawh i ka zumhnak ah amah nih policy ṭha te aa ngeihmi vai atu i Make America Again ah khan zapi te green card ngeimi he citizen pawl he aho paohpaoh kha include Donald Trump nih a ngeih a si hmanh ah a supporter tampi nih cun white supremacy cu an nei bak ti hi kei cu ka zumh. Cu tiang cun let rih ning la siseh ka lawm. Siseh, usung sung pa nangmah nih maka America first a timi cu zeidah a si? Le sia hlei zong kha comment na duh ahcun comment na na duh ah khan cun comment kha ka kan on ko mu. A pakhatnak ah white supremacy a timi kong kha van chim ta van leh ta ka duhmi cu uh, US Republican President lakah hin Donald Trump hi white supremacy hi condemn a tuah hmasa bik si rua ka ti. Keimah ka theihnak ah mu. Zeitindah ka theih ti ahcun Virginia i Richmond si ko lo mu cu Char a khua min kha ka van philh sorry si. Mah kha lio ah khan a buainak a rak chuak. White supremacy pawl kha sandan rak piah hna an rak i ṭhua. Mah kha lio ah khan Donald Trump nih khan condemn bak kha rak tuah hna. Le Republican president lak i condemn a tuah hmasa bikmi hi Donald Trump si ti kha ka van theih ning si. Cun first, Donald Trump i a chim lengmang mi cu American first a ti tikah hin Zeiruang dah a ti lo a ti lai lo kan ti si si ahcun US president a thimtu cu American citizen an si. Do, US president cu ramdang caah thimmi si lo. Cucaah cun America, Make America Great Again a timi le American First a timi hi US caah cun a hmaan tukmi si cu. Kawlram ca zongah Kawlram ca zong president ai cuhmi nih cun Kawlram kha hawihlan bik ah a chiah ko lai. Laimi zongah Laimi chungah Wanji Choh te hna zei kan ti lai kan i cuh ve si si ahcun Chin miphun kha hawihlan bik ah khi kan target kha a si ding si. Cu bantuk cun Donald Trump nih American First a timi hi American mipi caah cun a dik bakmi si ko. Zeicahtiah cun American cu na theih bantukin atu lio ah Biden cozah nih teh kum li chung an ṭuan chung ah zeitluk in dah kan mualpho kan ti si ahcun Afghanistan rongah kan mualpho cu mu. Atu border zong him ti lo cu mu. Cu pinah UN zong ah khin Donald Trump lio bantuk khin kan kan hruaitu pawl hi an res an res an respect ti hna lo. Biden le bang cu nan theih ko kha G7 meeting lio ah a lam a tlau kha mu. Kha bantuk te hna an kan hmuh cun Afghanistan te hna an kan kan US ralkap san an tlaih lo ning te hna an hmuh cun US economy a tlak ning inflation a tlak ning te hna a va tlak ning atu lio i ka tuan deuh ka chim bantuk khan opposition leader cung i Department of Justice le FBI te hna hmang in tazacuai te hna um tikah hin zeidah a cang kan ti ahcun American mipi American pi kan sinak limhang le huhampi khi dawh a tla dih cu. Mah vialte khi remh ṭhan a duh Donald Trump nih. Justice of Department zong siseh, cucun FBI te hna zong ṭha tein reform tuah a duh. Cun border zong hi ṭha tein khlo i tikhan Biden le Harris chan lio i a rak lutmi million 21 hrawng vialte zong hi an ram ah kirter duh. Anih cu legal tein a ratter kha duh. Illegal cu phung lo phung ning lo a si caah khan anih cu legal tein kan ram ah an ra hna seh ti kha a duh zungzal mi si. Le cucaah cun van chim ta ka duhmi cu anih cu American first si lai, company zongah American company kha first si lai. Cucun economic opportunity um zongah zei thil zei thil paoh um paoh khan American first si peng lai. Cucun American ralkap hrim hi sipai army zong tuah i mah ti khan American kha ṭhawnter a timh. Le a chim lengmang mi cu peace through strength a ti. US kan ṭhawn kan ṭhawn lawnglawng han vawlei cungah daihnak um la ti. Cucaah cun US hi kan ṭhawn hmasa hau. Sipuazi lei zong in, kakuaizi lei zong in, political lei zong in kan ṭhawn lawnglawng han vawlei cungah daihnak um la. US zong US hi kan ṭhawn hmasa hau ti kha a chim lengmang mi si. Mah ruangah cun make, make America great again timi le American first ti a chim lengmang mi khi mah ruang te khin a si timi kha keimah kai fian ning te si te cu si kai lawm. Ka vun bet kho hnga ma? Van chim ko lengmang. Okay. Tunai kha sia chan nih khan Make America Great timi hi tlawmpal a racist deuhmi lo a thlen hau timi kha mu. Kha kong he pehtlai in khan cheukhat nih cu khan an pom ko kho men i nain Trump nih a chim duhnak bikmi cu a hlan i US an rak liannganmi mu ram lianngan an rak si ruang i Japan ral Japan si ah Germany si ah ralpi pahnih hnu in hetchet tiah US nih an rak bawmh hna i economy vialte si ah military vialte si ah an rak ṭhanchoter hna an rak lianngan ruangah atu cu kha pawl nih khan US hi tlawmpal ahcun loan an tim cang. Kha ruangah khan US hi kan ṭhawnter ṭhan lo ahcun hmailei ah anmah kuttang kan tla lai anmah kutang ah kan um lai tiah a phan caah khan America First timi le Make America Great Again timi ka si. I cheukhat nih racist an i la i mi cheukhat tampi an hun hna. Kan hmu lengmang ko YouTube zongah. I sihmanhsehlaw Harris lei zong nih khan an chim tawnmi cu Trump hi democracy caah threat a si, cun Hitler a si tiah atu le tu an chim lengmang ruangah khan mi cheukhat nih an i la ve le phundang in an i lak ruangah voihnih tiang bak Trump kha tha an rak tim kha mu. Voihnih tiang tha an rak tim nai zong hmanh ah khan California zong ah khan meithal in luhhnawh khan tim hoi cu mah bantuk a si. Bia hruaitu pakhat nih bia an chim tik hin a la thiammi an um i a la thiam lomi kan um. Mah caah cun a la thiam lomi ca khan cun van chiat ka hei si ko hnga i nain khatin a chim ruangah khan cun a race tiah ka hmu lo kei cu mu. I Harris a chim nak thawng in tu tu in khan Trump nunnak tiang khan lak an timmi ka si. Cun enemy list a ngei timi pawl zong kha Trump nih hi hi ke enemy si tiah a chimmi um lo. Zei a chim tiah khan cun atu domestic chung zong ah hin enemy an um e ti mas a hmanmi si. I constitution zong khi ṭha tein kan zoh tikah biakamnak an tuahmi hna an tuahmi hna khin an timi cu domestic and foreign enemy foreign mu ramchung ral siah ramleng ral siah ka doh lai ka kham lai mah kha si. Ramchung zong ah hin ral tampi an um ko kha pawl kha Trump nih khan a chimmi khi si. Enemy list a ngei timi kha cu Trump nih enemy list a ngei ka thei bal lo. Hillary hman ka thong rak thlak ding sinatin thong rak thla lo cu mu. Nan Joe Biden te pawl rak kai i Trump le a phuai vialte hna kha zohhmanh le pazeizat dah an chungkhar an hrawh hna, an family an hrawh hna, an pumpak an hrawh hna. Mah kha si. Trump nih timi cu success nih hin mi vialte a kan pum ṭhan lai ti kha a kalpi mi si. Economy success kan tuah ṭhan lai, ram kan ṭhanter ṭhan lai. Mah nih khan mi a kan pum lai tiah a chimmi kha si. I enemy list timi nakin success kha anih cu a kalpi deuhmi si rua ka ti. Siafe van pek ko. American first policy kha atu America ram ah pastor ka ṭuan hlan ah kum sarih chung khi Welfare Department ah ka rak ṭuan bal. Cun America ram ah social study kan tuah tikah population poverty ti bantuk kan zoh tikah khin America hi kan rak ruah ning hi a rak si lo. Sifak kan tam tuk. 2008 ah President Obama nih khan campaign a rak tuah lio ah change timi kha a rak chim i minak kha a pakhatnak president a ṭuan ding kha keimah zong ka uar ngai cu Obama kha a fit tuk, intelligent, a thluak ṭha, biachim a thiam. Asinain kum riat chung bak president vun ṭuan i minak pawl kha an dirhmun tampi sangpi a cawi lai maw tiah ka rak ruah natein a cawi hlei lo. Zeimawcin cu ṭhanchonak cu an ngei ko. Sihmanhsehlaw a tuah khawhmi tampi keimah American president rak si selaw minak pawl le sifak pawl kha tampi an dirhmun cu ka santer khawh lai tiah ka ruah ve. Mah cu keimah ruahnak sawhsawh si mu, practical in kan nih kan si kho lo tikah khan chim duhmi cu Trump nih a chimmi American First timi ah atu unemployment khi America ram ah riantuan ding a ngei lomi khi million million tam tuk riantuan ding ngei lo. Zeiruangah outsourcing an tuah ruangah a si. Company kha ramdang ah an thial i cutikah free trade an tuah, NAFTA. Free trade an tuah, free trade an tuah tikah ramdang in Canada, Mexico, ramdang in trade kha thil an tuahmi kha fawi tuk in America an ngah khawh tikah the America company tampi kha an sung. Small business pawl seh cun company tampi an sung tikah rian ngei lo in um. Cun rian ngei lo in um lio ah khan foreign company tampi kha China tuah hrimhrim khi tam tuk a lut cu. Walmart hawihna kan va zoh to thawmhnaw kan cawk tikah khin a cheu cu Kawlram ah an unau ca thil an hei phur i USA in kan rak phur an ti tikah an va phan cu tasik an zoh tikah cun nih make in China hawihna an rak phurh tawn cu. Mah tikah khan a chim duhmi cu America kha first mipi ca khan kan ser ṭhan lai ti cun sifak caah atu an i ṭuan lio ah khan interest rate zong khan i mi sipuai economy kha ṭhang ngai tiah kan ruahmi cun bianabia ah oil zong khi America oil khi production reserve tampi an ngei. Sinaten Middle East ta lawng kha an cawk lengmang. Democrat nih an duh lo, oil kha reserve um ko seh an ti. Donald Trump te nih cun Republican nih cun America oil tampi independent in foreign ta kha kan lak lengmang kha ṭha lo e tiah an ti. Cucaah America social stars kha fak piin kan cawi kha hau ti khi rak chim mi si. Cun America mipi nih khin atu khi kan i coyah Laimi hika US a phanmi cu Pathian thluachuah kan pek inn kan caw kho, motor kan caw kho. America ram ah million tam tuk khi inn a caw kho lomi, motor caw kho lomi tam tuk an um. Public benefit a ngah kho lomi tampi an um. Cun retire an pinsin hnu ah kan kum 65 pasarih an pinsin tikah tax an lak rih mi zong khi Donald Trump nih a chimmi khi retire pinsin ca an dam chung rian ṭuan lio tax an pek tu caza cang pe ti hlah hna seh, an pinsin hnu ah pinsin an ngak an lakmi an ngahmi tax an pek hoi hna ṭha lo ti. Cun foreign aid ah tam tuk an pek, a billion billion tam tuk an pek tikah hika sifakmi kha kan zohkhenh hau, kan cawi hau, san hau timi kha rak aupi tawnmi si. Cun infrastructure kan ti lai. America lampi tampi khi European ram aa tluk lomi um. Turkey ram kan kal i Turkey ram i an airport, Istanbul airport hai na cu New York he comparative. USA airport cheu khi Turkey Istanbul airport a tluk lomi a tam zeimaw cu um lai cu. Mah de infrastructure zong kha tampi uplift kan tuah hau. Cun arms lei zongah defense system zongah khan fak piin defense kha ṭhawng deuh kan tuah hau. Vawlei cungah kan nih kha a ṭhawng cem kan sinak kha a momentum kan keep kan kan santer lengmang hau timi kha a rak chimmi si tikah American First timi kha atu racist lei an rak lakmi kha mah cu anmah Mirang pawl cu vawlei cungah khoika zongah i thleidannak cu um dih ko mu. Mah tikah khan a rak lakmi zong cun um ko la natein ṭihnung in ka hmu lem lo. Zeiti cun kan zoh tikah Donald Trump president tuan lio ah khan fak piin sanda a piahmi, protest a tuahmi, inn a khanghmi, palik a thawimi, a vuami pawl na kha tawngciantu tapung kha bangtuk an si ko. Vawlei American ram kha hnok tuk. Cun khatte lei ah tu Biden Bin Laden ka hei ti tawn palh sual deng Biden President Biden a lal lio ah khan cu opposition pawl nih khan tui Republican minung lei nih cu dai tein an um ko, General Six cu vun chiah tau lo mu. Cucaah cun American First ti ruangah khan white Mirang pawl ca racism kha promotion an tuah duhnak cu a si tiah cun ka zum lo. Zeicah a nupi zong khi foreigner, foreign born a si mu. A family zong khi an si. Mah tikah khan tu a chim duhmi taktak i politically practically kan hmuhmi cu America ram ah Make in America timi kha tampi kan tuah lai. Atu foreign trade zong kha ramdang tuahmi cun tax tam deuh kan lak hau. Silo cun ram chungah rianṭuan ding kha a tlau chin lengmang ca timi kha a chim duhmi economic lei le social status lei chanternak cun global state ah America kha kan image kha a sang dingmi kan ṭhawngmi kan si lai timi a rak dirkammi deuh kha a si tiah ka hmuhmi si. Ka lawm. Siseh ka hin kan u Sung pa kha ka van hngal ta lai. Atu i Kamala Harris bantuk khan Trump i a donghnak bik ke atu thimnak hla a donghnak ah a chim bikmi cu Kamala Harris nih a hrawh i President Trump nih a remh lai timi kha atu hi ke closing argument kan an hman ve mi si. Le Kamala Harris cu kan theih cu bantuk Vice President lawng si. Vice President cu power ngaingai khi an ngeihmi um lo. Le Senate Senate i zalo khi chairman sawsawh an sinak lawng khi va si i tam deuh cu ti. Mah tikah Vice President nih a hrawh an ti. Vice President nih border kha a on an ti. Le mi hi cu khi a si lo ning tuk khin an va chimmi si ti khi khattelei nih khan hmuhmi si tikah mi hi Vice President cuma cu tur cun President si bak lomi President dirhmun ah an chiah peng le a do a donghnak i atu i an, an closing argument he ke a ṭha ko tiah na ruah na ruat ma zeitin na hmuh ning si Vice President cu President hmuh man an hmuh ko timi te kha. Vei si. Uh, Kalama Harris kha border ja border ja sin ti te border i uh, border humhimnak ca i ṭuanvo latu ding i an chiahmi si ti si. Le border atu kum li a tluk a ṭuan chungah khin ramri khi voi zeizat dah a veh mu. Kan hnunglei te ah khan media nih an ti tuk tikah khan va kal lo awk ṭha lo a va ve i minute 10 hmanh rau lo hman ai thla luklak le a rak kir ko. Mah kha a dirhmun si. Le atu Biden le Kamala Harris chan ah hin kan theih bantukin 21 million bak hrawng bak an luhter hna cu mu. Van tuak ahcun khoika ram he dah ai zat ti ahcun Taiwan population le Sri Lanka population lak population Z bak khi dawh US ah khin visa lo bak in a luhter hna cu. Cucaah cun khi border kong ah hin cun amah khi responsibility a ngei bik mi si. Le mah khi khi tinhmi plan ṭha te an neihmi um. A pakhatnak ah population in hip hip i atu i red state pawl kha blue state i thlen. Cun House i House khi a zungzal i lak khawh, cun Senate zong khi a zungzal i lak khawh, cucun White House zong kha lak zungzal kan i tinhmi si ko. Mah khi plan ṭha tein an neihmi si. Illegal in an luhter hna lai, an fale pawl fa an nei lai, an fale pawl kha citizen an hong si te lai, cun anmah pawl zong kha tikhan work permit an ngah lai, tlawmpal ah citizen soknak an ngah lai, eh, green card an ngah lai i kum nga si ah khan cun citizen an hong chuak kho te lai. Le atu atu zong ah hin US ah hin vote a thla tharmi minung hi te 14% reng lo kan ti si cu mu. Tikhan kum nga dan kum nga dan ah khin tlawmpal tete tlawmpal tete khin a bianabia house hna khi cu zei kan ti lai population in an tuakmi si tikah khin te minung Hluttaw khi cu hmailei hi hnu kum kum hra kum 30 ah khin cun atu ning te illegal an luhter peng hna i mah kha pawl kha citizen ngah khawhnak ding i lam an sial peng si si ahcun zeitik hmanh ah House khi Republican nih an tlai kho ti lai lo. Cucun a bianabia Texas ti bantuk, Florida ti bantuk khi hi bantukin khi illegal tampi an luhter hna i citizen an pek hna si cun hmailei ahcun blue Texas pakhat hmanh khi an an thlen khawh si ahcun blue state in thlen khawh si ahcun US ah hin zeitik hmanh ah hin Republican president an chuak kho ti lai lo. Mah vialte khi ṭha tein planning ṭha tein an tuah i atu illegal pawl khi an luhtermi hna si cu timh ciammam te an luhtermi hna si. Biden le Harris cozah Democrat cu e Laimi mi pem cung an ṭha tuk e Laimi an kan dawt tuk e refugee zong an kan lak e ti khin kan chim tawn. Asinain mah khi an kan dawt ruang a si lo. An kan herh caah a si. Hman ding ah an kan herh caah a si. An plan duhnak cu zalo deuh te atu i President le Kamala Harris kong deuh na chim duh na maw si Democrat Oh, si hlah ka chim duh cu an policy kha ka chim duhmi si mu. Policy te. Natein pakhat atu na van chimmi cu si ko nate khan President Obama kha deporter in chief ti bang an auh le ruang cu mi illegal a rak lutmi kha tam bik a kua ṭhan tu si an ti tikah makha Democratic Party he cun ai kaih ke ai tong thiam lo tikah khin mi hi Kamala Harris le Biden policy deuh in na hmu si la Democratic policy deuh in na hmuh mi si. Ai khat ko. Harris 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 policy le Democrat policy ka cu ai khat tein ka hmuh ko. Zeicahtiah cun Harris cu atu tuan deuh ka chim bantuk khan border za si cu mu. Border za nih cun border kha ṭha tein ven ding si cu. Ronald Reagan nih a rak chimmi bia pakhat te ka van chim ta ṭhan rih lai. A nation without border is not a nation a ti bak cu mu. Border ram ram pakhat nih ramri a neih lo si ahcun mah kha ram kha ram a si lo ti bak si cu. Le atu cu kum li chungah hin USA ram nei lomi bak bak dawh kan lawh cu. Zei kan ti lai, mi a that mi a that mi minung thong 13 reng lo hmanh dawh an luhter cu. Kha tikah catch and release sawh cu an tlaih sawh hna, an thlah cawh hna cu. Background check zong um lo, immigration i asylum sok zong khi, ta zong khi um lo, an tlaih hna, an thlah ṭhan ko hna. Mah kha kha ka chim duhnak si. Siseh si cun ka ka siachan kha van chim ning na van nge ve ma atu ka van chim mi VP Harris president zong si lo mi kha VP Harris nih a hrawh le ka ka Trump nih a remh lai ti se border czar ti zong cu mah kha cu anmah nih an va pek mi ke khatalei chim ning ahcun anih cu ke root cause te a hrampi zeiruang dah hi cu rumro in migration a tam timi kha kawlnak ding deuh ah khan rian khiahmi si ti kha khatalei nan chimmi si tikah mihi kong te khan ruah dan te kha va kan chim ve ta la. Siseh, vai kha Vice President kha border i mah bantuk i ṭuanvo pekmi tu cu si lo. Vai ka van i cing lo nain a dang si ma kha. Mah ca cun Vice President si caah a zohter i a va kal cu si cu si kho men. I a pahnihnak ah khi zei kan ti lai, refugee a fawinak in cun ti immigration he aa pehtlaimi legal siseh, illegal siseh, atu hika zawn te ah hin vai a biapi ngai rua te ka ruahmi cu si. Republican nih pawl nih an chim lengmang policy hi a ṭhami si. Legal tein luhter i a ṭha tein zohkhenh ding kha vai a biapi mi si. Sinain Democratic pawl zong nih mihi cu an chim peng ve ko. An vei tu kha approach an tuah ning tu kha aa dang. Kei ka hmuh ning ahcun mu approach an tuah ding an tuah ning hi aa dang i mah ka zawn ah hin zei CDC ahcun atu Democratic pawl nih an timi khi zei kan ti lai, border enforcement mah kha kha technology a ṭhami tein technology ṭhami kan hman lai, a pahnihnak ah infrastructure, a phum a pathumnak ah personal an timi vai technology cu technology in ṭha te a tlai khomi, a pahnihnak ah infrastructure a herh le wall zong cu vai a ṭhat ning in an tuah ve ko lai. A pathumnak ah personal khi mah ka border security vai security a lami hna pawl kha tam deuh in kan chap lai timi kha, tam deuh kan chiah hna lai timi kha an chim pah lengmang ve mi an chimmi si ko i vai border him deuh te kalpi khawhnak hnga ding ca khan cun Democratic pawl zong nih an chim ve ko mi te kha van langhter ta ka duh. I atu Republican a fawinak in cun a hlei tein atu president atu President Donald Trump ti ani nih i kha i approach a hman mi te kha tahchunnak ah vai Mexico ramri kha wall pi kan sak lai tiah a timi a vei kha anih a tuahmi pi kha mah khi khi a meng khi zoh tikah khin meng 1954 hrawng lawng hrawng a si cu mu, meng 2000 dengmang si cu mu. Mah tikah annih i mah kha i Mexico le US i border pi kha Texas in New Mexico, Arizona in California tiang aa tlai. Khi vialte khi pe 18 pe 30 a sang in sak ding ca i von kham ding ca metat a hmanmi kha vai kum li chungah khan thong li hrawng vai hrawnghrang zali hrawnghrang a sak khawh an ti i mah hmanh cu a rawk ciami a remhmi he city bantuk si tikah khan mah kha kha a uak lai maw uak lai lo, Mexico pawl nih an phei lai, an pek lai, an pek lai tiah a timi zong kha an pe duh hoi lo. Cu si tikah cun approach a tuahmi kha a uak taktak lai maw timi te tu kha von langhter ka duhmi si i kha zawn te ah khan vai border secure a sinak hnga ding ca khan an approach tu kha kei cu biapi ah ka ruahmi si. aho nih a timi hi dah a ṭha deuh timi te tu khi ka lung ah a ummi cu si. Siseh i vai kha atu Sungsung pa nih hika hin a van chimmi Democratic pawl nih hi bantuk pawl a tampi midang kha mipem kha luhter luhter i House te pawl control ding tiang timi kha cu vai khi zei kan te lai ka zum tuk lo. Ka zum tuk lo nak cu si ti si ahcun atu i vai pawl khi anmah cu an i thim dan tete le an politics tete khi keimah zoh ka zoh sawhsawh tikah term hnih an peh hnu cun anmah chung hmanh in anmah chung hmanh khin thlen bak an duh. Tahchunhnak ah Democratic nih term hnih peh hna seh a dih khin cun Republican nih an tei ṭhan ko lai. Republican nih term hnih peh hna seh Democratic nih tei ṭhan ko lai. Kei cu hi bantuk hin sau tuk party pakhat nih uk a duh lo phun khin an um cang ka ruat tik hi khi khi vai ka ruahmi ka hei hmuhmi a si i vai kha bantuk i immigrant pawl khan vai zei house te pawl control va tuah khawhnak hnga ding ziak tiang khi cu a fawi lo a fawi lai tiah ka zum lo. Siseh, Siahre van van i tel ve ta lo te. VP Harris President salomi zeruang dah VP Harris nih a hrawh VP Harris campaign strategy cu a si ko nate khan okay President a salomi kha zeruang dah VP Harris nih a hrawh Trump nih a remh lai tiah a donghnak bik i an argument ah an hmanmi si. Ke Vice President kha tu President pa he rian ṭuan ṭi an si tikah President pa nih a tuah ṭhatmi zong kha critic a ngah ve ko lai. A tuah ṭhat lomi kha critic mah cungah a tla ve ko lai. Mah kha cu a ning si ko. Mah directly responsibility ruangah khan thil a hrawh tinak kha si lem loin atu Biden administration team kha an chim duhmi deuh khi tam deuh cu a si ti kha a fiang. Cun atu immigration kong kha tlawmpal ka vun chap duhmi cu zei si ti cun atu immigration an chim ning aa khat lo i maw BBC nih an tial ning si cun 11 million hrawng hi tu USA hin illegal in an um an lut tharmi 2022 hnu ah maw President Biden hnu ah a si tiah an chim i Trump lio kha 2.4 million hrawng hi illegal in an lut tiah an chim. I border wall kha phar dawl kha a um lo veve natein zeiruangah Trump lio ah an tlawm i Biden lio ah a let tam tuk an luh ti si cun anmah immigrant policy an ngeimi ruangah khan si. Bianabia New York ah Jefferson Library hoina kha zei an tuah ti si cun pandemic hnu khan library an hmang ti lo i refugee pawl refugee si lo an ti illegal immigrant pawl chiahnak an hmang free bak in an chiah. Cun catch and release policy ti bantuk sanctuary city ti bantuk kha amah ruangah tu legally a ra dingmi tampi kha an tlainak si. Immigration citizenship le immigration office pawl nih khan rian khan an chei ti bak lo. Tam tuk case a lut. Mah ruang khan a tel ve. I thil umtu ning ahcun immigration policy an ngeihmi atu southern border adi especially thlanglei rak lutmi pawl illegal an zoh tu ning ahcun an champau bak te ka ruah ve democratic policy pawl kha. Zeiti ahcun fiang tein kan theihmi cu Trump lio ah 2.4 million hrawng an rak lut si ahcun tu Biden chan lio ah khan 11 million, 10 million or 11 million hrawng kan rak lut tiah BBC pawl nih tu i Homeland Security pawl nih zong an chimmi kha a si. Mah tikah khan an policy kha catch and release policy an ngeihmi hoi hna, cun sanctuary city an ngeihmi hoi hna, open border policy an ngeihmi hoi hna kha cu rampi pakhat nih khan a sep lo. Zeiruangah ti cun tu kan theih bantukin illegal in tu a rami khi kanmah Laimi bak khi a rami an um cu. Kanmah Kawhhran member zong an um. Thailand an rak cawk i a hlan lio ahcun kum kha khuazet hrawng a rau tuk cang. Thong hra dollar thong hra an rak cawk. A nu le a kai chin dollar thong hlei nga an cawk. Thong 20 in an cawk. Thailand in khakha human trafficking si. Southern rak rami pawl khi harsatnak a tuar taktak refugee a rami an si lo dakaw mah khi. Majority cu tangka human trafficking an tuah agent an um. Tangka an pek i an ratnak ding kha an tuah piak. Mah kha study an tuah taktak mi si. An dihlak cu si lo nain majority kha mah ti human trafficking a tuahtu pawl business pakhat si nganpi si. Cu tikah khin atu rami khi cozah pakhat nih cun fak fek tein border security ṭha tein tuah hau. An tlaihmi cu legal in action an lak hau. Mah kha an tuah lo si cun bianabia ah atu Arab ram zong China zong khi a rak lutmi tampi um khi mah lei ah ṭhatlonak a chuak khomi illegally mi ṭhalo hna rak lut cun ṭihnung zong kha si security kha sep lomi si. Cucaah cun tu immigrants ahcun khatlei ah ram chungah impact ummi cu keimah cozah rian ka rak ṭuan lio ah zeitik ka hmuhmi ti cun illegal immigrants pawl kha rian an ṭuan ko natein anih kha tax an pe lo. I tu i tampi nan theih ko. A cheu cu cash in an pek hna i American employer pawl zong nih khin rian an ṭuanter tikah farming adika cu farming ti bantuk le factory an ṭuan i mah nih khin zeidah tuah ti cun tax an pe lo i an income khi an thup dih. Nu pakhat ka philh khawh lomi cu food stamp zung ka rak ṭuan bel i fa panga hrawng ngei Spanish nu si. Zeitin ah fa panga na ngeih khawh amah kha rian ka ṭuan lo income zeihmanh ka ngei lo a ti. Na va pasal te ka dah a um ti ramdang ah um e. Zeitin ah ramdang ummi cu fa na ngeih khawh a rak tlawng tawn e ti. Ka zum bak lo cu. Cucaah a fa panga kha 100% cozah nih an cawnpiak. Cash an pek, Medicaid insurance an pek, sianginn ca free an pek dih. Mah tikah khan tu American mipi nih an lungfahnak khi an chungmuru kan theih lo si ahcun immigrant illegal immigrants bak khi cu kan support a si ahcun a ṭha lomi si. Asinain an phan cangmi kha kan va doh lai, kan hrem lai ti bantuk ruahnak kha ka ngeihmi si lo maw? System kha ṭha tak i kham khawhnak ding lut lo i kan tuah khawh ding kha cu cozah rian a si. Cucaah cun Democrat cu an lawdor bak ko. Zeiruang ti cu tampi um ko. I tu Republican kha immigrant kong ah cun an strong. Tu Bill Clinton chan lio zongah fak piin an rak chim ko. Obama chan rak chim ko. Atu hi an lawdor chin lengmang immigrant kong ah hin Democrat lei hi. Atu naite hi fak pi an an thlahmi a si. Cucaah cun atu immigrant kong ah cun ṭha tein policy an ngei i border security system kha ṭha tein an ngeih kha a hau bak tiah ka ruahmi cu si. Tlawmpal ka chap duhmi. Uh, maka kong hi pehtlai in tlawmpal ten ka vun chap kho ma. Si, van chim ko la next topic ah kan kal hna lai te. Siseh. Oh, zeirungah dah VP si ko natein Biden tlamtlinlonak amah an puh tiah biahalnak si. Joe Biden president a vun kai ah khan 2020 a rak kai hlan te ah President Trump nih khan COVID lio si kaw Title 42 timi kha upadi rak chuak executive order in zeidah si ti khan cun atu i immigration a rami vialte kha an rak tam tuk ruangah khan border bak completely bakin khan President Trump nih a rak phih Title 42 hman in emergency health he pehtlai in maw ciamazi kong ti bantukin khan a si. Joe Biden a vun kai le cangka tin kha Title 42 kha a thah cawl. A vun thah cawl tikah illegal in border a rami kha an rak tam tuk i Congress nih khan pressure kha tam tuk an pek hna cozah kha Biden le Harris kha. Mah ruangah khan Joe Biden nih cabinet meeting kha vun auh hna i 2021 July thla ah khan meeting vun auh hna i mah border a zohkhenhtu dingah Kamala Harris kha a vun thimmi ka si. Mah in khan Joe Biden nih bia rak chimmi cu I cannot think better person than Kamala to lead this mission ti. I Kamala tluk in hi border zohkhenhtu ding hin a ṭha deuhmi ka hmu hna lo ee ti. I border timi kha biapi tuk ah Joe Biden zong nih a ruah caah khan Kamala kha a vun hruaitermi kha si. Mah ruangah khan Kamala kha border vun si, border vun zohkhenh sihmanhsehlaw voikhat border kha phan bal lo. Mah ruangah tu ah 11 million an ti, 12 million an ti, 21 million an ti ma tiang immigration mu illegal immigration rami khan tamnak kha si. Siachun kan i lawm. Atu next topic ah kan kal ta hna lai i atu kha usung sung pa te kha usung sung pa kha chikhal te atu kha breaking news phun in zela cu Republican Trump lei caah cun podcast i okay mipi nih zoh cemmi te Joe Rogan nih tu kha President Trump kha endorse a tuah ti sile na reaction te zeitin na ruah a ruang ca nih kha ke vote a vote kho dingmi minung a si ko ṭung i a vote bal lomi minung hiti um phai kha tampi fans a ngeimi si tiah khan second 30 chungah na van ka chim kho ta la. No mute, no mute. Mah pa kha ka uar ngaimi si ve. Donald Trump kha interview tuah i nihnih chung ah hin more than 30 million nih an zoh. Le nai zong kha JD Vance kha interview tuah ṭhan. Minung a million tampi nih an zoh ṭhan. Le amah hi ka ruahnak thakin miza tuk rak si. A biahalmi te hna ka zoh tikah khin CNN te hna cun Fox News te hna i khi TV anchor a ṭuanmi pawl hnak hmanh khin biahal a thiam deuh ti khin ka ruah le te. Mah pa khi mi thinlung a la kho taktak ngaimi pakhat si. Le amah nih khin independent vote tampi khi a lak khawh ṭheo lai tiah ka zumh. Le a hlei in swing state ummi pawl independent vote pawl khi tampi a lak hna lai ti ka zumh. Cucun a hlei in nan theih bantukin YouTube cu mino zong nih tampi an zoh tikah khin mino hrimhrim zong khi tampi a lak hna lai ti. Atu kan fale tete zong nih khin an zoh ngai. Mah pa khi minthang rak minthang pakhat rak si ve tikah khan ti kan fale tete zong nih khin a biachimmi khi an zoh ngai i atu Democrat zong si lomi Republican zong a si lomi cu amah zong khi hlan ah Democrat a rak a rak support mi hna a si ti si. Le tu te nih Donald Trump khi endor a tuah tikah khin Trump caah khin thawng thawngpang ṭha taktak si. Trump zong ai lawm tuk lai timi kha van chim ta ka duh mi si. Okay, siseh, si cun kan lawm. Siseh, a kan zohtu atu he zatco hrawng kan kal cang i topic ṭha ṭha tu cu VP an ke an vice VP kong kan kal lai ma cun foreign policy tlawmpal kan lut lai ma cun Khrihfa kan sinak in an policy tlawmpal te kan zoh hna lai ma cun poll le a donghnak bik atu i swing state kan timi atu tan president thimnak ah zei state hi dah biapi timi pawl zong kha tlawmpal te kan zoh ṭi ṭhan hna lai i tuzaan cu ceih dingmi le khi a sunglawi tukmi a tampi a tang rih i Facebook hi share rak kan tuahpi rih u. A tlainak hmunhma ummi nan si zong ah tuzaan cu rak in hei ko u. Hi bantuk hi nu kum li lawng ah khin kan rat a cang than ding si cang caah te le VP lei kong ah khan van i ṭhial ta hna usih law ka hin sia chan tu kha van i thawk usih law. Kamala Harris nih VP ai thim tikah tam deuh nih ruahmi cu okay, swing states chung deuh an ti la cu te. Swing state timi cu khattelei zong a kal khomi, khattelei Republican lei zong a kal kho, Democrat lei zong a kal khomi deuh chung khin ai thim lai ti khin ruah a si. Mah cun makha hmanh ah khan Josh Shapiro timi Philadelphia khan na rak um bal rua ka te, Pennsylvania governor, makha kha Republican lei nih cun an rak ṭih ngaimi si. Makha kha ai thim sual lai ti an phang le Minnesota lei i Tim Walz tu kha ai thim tikah khan khattelei cun ke makha kha Trump lei nih cun decision president si ding in a si hlan hmanh ah decision pakhat na a chiahmi in ai pelh cang an ti. Le mah hi si tiah khan makha khi cu makha kong ah khan a VP Tim Walz ai thimmi nih hin a bawm kho maw tiah a bawm nak na hmu maw, a bawm maw tiah khan na ruat maw, na ruahnak te kha kan chim ta la. Oh, vai zei kan ti lai. Mah kha kha kei cu a thimmi kha a ṭha a hmaan ngai to rua tiah ka ruah. A ruang cu zei si ti si ahcun khi anih kha atu i kan vice president pa nu khi khi mipem mipem deuh in anih cu a nu le a pa an si tikah khan pakhatnak ah mah kha kha vai amah Mirang mah cucun upa deuhmi experience a ngei deuhmi mah kha kha a thimmi te kha a ṭha ngai tiah kei nih cun ka hmuh. Aa palh in cun si lem lai tiah ka zum lo mah kha kha. Amah nih khan zei ruangah kan ti si ahcun atu khi Democratic pawl hi an cawlcangh dan tete ka zoh tikah khin khi annih khi biapi ngaingai an chiahmi cu teamwork khi biapi tuk an chuah an chiah. Teamwork kha biapi tuk an chiah tikah minung expert deuh a simi hna pawl cu Republican chung zong atu vei nih khan Harris nih a ti ko kha anmah party lawng si loin a qualify mi pawl cu Republican chung zong in by administration ah ka auh hna lai kan an i tel lai tiah a ti ko i mah kha kha kei ka ruahnak ah khan cun teamwork ca i bai biatak te mi a khom kho hnga dingmi hna pawl, mi a pum kho hngami pawl kha mah kha aa thimmi si. A bawmh ngai kho men tiah ka ruah ko, ka zumh ko. Siseh. Atu i Pennsylvania Governor Josh Shapiro kha rak i thim sehla a bawm kho deuh lai ti na ruat ma? Ka vai mah chim awk ṭha lo anmah pahnih kha cu mu. I a ruang cu khi Minnesota lei aa thimnak sullam kha Mirang, Mirang kha focus a tuah deuh rua tiah ka ruah ve. Mah Mirang seat pawl kha mah hna pawl i vote kha a duh a duh lai tiah ka zumh. Siseh. Sicun Siahre tu zong cu Trump nih khan VP caah JD Vance aa thim. Anih tu kha cu Trump tu khi cu amah Trump bak khi si ko ti khin zapi nih kan hmuh si. A ruang cu a dirhmun khi anih cu a VP zong kha tukum kha tutan kha cu a hlan ah khan cun Mike Pence le te nanmah Indiana lei khan si i. an vun sungh hnu khan January 6 hnu khan okay an relationship ai rawk tikah atu ah JD Vance ai thim tam deuh nih ruahnak cun nu ma ai thim lai si lo si le khi tahchunhnak ah amah mirang si loin te hika immigration hrawng in khi generation hrawng a rak khi second generation third generation minung pawl deuh khi ai thim te la ti zong khin ruah a si. Natin JD Vance mirang ma cun amah he ruahnak ai khat pah mi ai thim le khi vote khi a lenglei minung khi a van ratpi kho na lo ti khan rak ruah mi se JD Vance ka mu. La amah ai thim tikah hin nangmah nih teh zeitindah JD Vance aa thim mi hi good decision a si maw vote a bawm kho lai maw ti na ruah dak te kha kan chim ta la. Keimah tla cutin ka ruat deuh khi Van a pick up mi khi a hlan ahcun Van khi Donald Trump rak duh lo tu si cu ti. A hnu lei ah khan a vun her ṭhan i si. Sinain anih khi atu one line up kan ti lai cu Donald Trump nih a kalpi mi kha a dirkamh mi a si tikah platform a vote tu America ram a vote tu pawl khi kan ṭhen kho i a cheu cu party house zongah vice president house zongah an i thleng bal lai lo. An party vote majority cu an party khan vote ding ah a tling a fix ciami an si. Cun swing voter kan ti lai khatalei khatalei ah a tam deuh cu zeimawzat khi vice president pick up mi ruangah vote aa thlengmi khi cu statistics khi ka study bal lo i keimah ruahnak san tam men lai lo ka zum lo. Sinain Van nih khin vote tampi cu a chap men lai lo. Khi zeitin a thimmi khi I don't think he's the best mirang holh kan chim cun Republican ah a fitmi tampi um ko. E, a pick mi kha i Donald Trump nih khin amah overconfidence ruangah keimah nih ka tei ko lai ti ruahnak chan maw zei ruangah a thim ti kha a ruang cu a tam pah na tein mah kha ka chim duhmi si loin na halmi ah khan Van a thimmi khi nih khin vote tampi cu a chap ka zum lo. Zeimawzat khi election ah win or loss ah khin a chap ka zum lo. Sinain negative lei ah cun a um tuk men lai lo. Zeiticun an base kha a khat ṭhiamṭhiam mi si tikah khan negative lei cu a tam men lo na ten positive in vice president a chap chihmi khi a tam ding cu ka zum lo. Siseh, ka hin ko sung sung pa ka tu he Trump a pawngkam ah hin khoi zalo atu i RFK te pawl maw ma cun a hlan lio i Democratic lei i bochanmi Tulsi Gabbard te pawl hna an ra hei ti phai te ma si kan zeidah a cang Democrat pawl an kaltak dih hna i an kaltak hna i you know le Kennedy min a kenmi ah pakhatnak bak Republican lei president ai cuhmi kha vote ai tim le heh tiah campaign a tuahpi le zeidah zeitindah an sining si na a pawng ah minung ai chiahmi hna pawl he zeitindah na hmuh dan si timi te kha atu na khan tlawmpal comment tuah na van duh chih va bakha zong ka van peh chih lawlaw la. Si tuan deuh ta te kha tlawmpal te comment ta ka van duh le te. Atu Harris nih mah pa ai thimnak hi a palh bak tiah ka ruah. News zong nih tampi Shapiro thim ding khan news zong nih news media tampi nih an rak post. Asinain keimah zong nih a thim bak la tiah ka ruah zeicahtiah cun swing state si fawn cu mu. Cun mah pa khi a zi chin zong mah pa hna khan a qualify deuh ti si. Le a thim bak la ti kha ka ruah le last minute bak a thlen an ti ko cu teh. Le Democrat pawl hi an chim ning ah hin te Obama in hiti lei poah ah hin te Vice President an thim tikah anmah hnak a fit lomi hi an duh deuh ti si. Obama lio ah khan amah hnak fit lomi Joe Biden kha ai thim ti si cu mu. Le atu zong hi Biden zong nih hin amah hnak fit lomi Harris kha ai thim ti si cu. Atu Harris zong nih hin amah hnak fit mi Shapiro kha duh lo khan Tim Walz kha ai thim ti kha media zong ah tampi an ṭial le te khi criticize tuahnak ah khin tampi ka rel. Le tuten hi cu ai palh bak. Shapiro thim sehlaw Pennsylvania khi a lak bak la tiah ka zumhmi si. A rak thim lo kha Republican caah caan caan ṭha tuk rak si cu. Le cucun pahnihnak ah Republican ah van kal usih law JD Vance a thimnak hi cu pakhatnak ah kei cu mino vote hi a duh bak tiin ka zumh ning si ko. Mino vote mu. Pakhatnak ah Tuan deuh ah khan Tim Scott ai thim te la ti khan rak zum. Zeicahtiah cun minak pawl vote hi tampi la ka duh Donald Trump nih. Tim Scott hi ai thim te men la ti si a min zong rak chuak. Asinain Tim Scott kha van i thim lo. A pahnihnak ah Marco Rubio kha ai thim te la ti an rak zum. Keimah zong nih Marco Rubio hi ka uar bak mi si. A zumhnak kong zong siseh, a policy zong siseh, Marco Rubio hi A hlan tein ka rak uar bakmi si. Asinain Marco Rubio zong kha a donghnak bik ah khan Marco Ru Tim Scott kha an thlak i Marco Rubio le JD Vance kha a hnu bik list ah khan rak chuak. Le Marco Rubio hi a thim deuh lai tiin ka ruah cu keimah zong nih. Zeicahtiah tuten cu Spanish vote tampi ngah a ngah ai tim lai i cucaah cun Marco Rubio si a thim men lai ti khan ka ruah. Asinain ka van ruah ṭhanmi cu Florida le Florida i vice president le president si ding kha a si kho lo ti kha ka hmuh ṭhan. Le JD Van a thimmi kha a rak ṭha ngai hoi. Le cucaah cun kei chim duhmi cu JD Van a thimmi hi a hmaan zong hmaan cun mino pawl generation ca zong ah hin khi ruahchannak tampi nei. Amah zong hi a cauk a ṭialmi zong kha New York Times the best selling books a rak si cu mu. Mah te hna cun a cauk ṭialmi zong bioscope an rak piah tikah mino tampi zong kha an lung rak lak cang hna. Kha tikah hin JD Van hi ai thimnak si lai timi te kha van comment ta ka duh le cucun tuten ah Joe Robert Kennedy zong kha Democrat in Trump kha endorse a tuah. Anmah Democrat Party zong nih khan an phuah. Keimah tein keimah in ka chuahmi si lo an ka phuah ai ti a khan ti. Le tu hi Donald Trump in a tuah cang le a vote-tu hna ding zong kha ka min list um zong ah zong ah hin vote hlah u Donald Trump kha rak vote u ti kha tu chun zong ah a chim. Le mah nih hin tampi a van bawmh lai. Independent vote mu anmah Democrat chung zong i atu Kennedy a duhmi pawl vote kha tampi hika lei hin a van hui khawh men hna zeimawzat cu ti kha ka van zumh. Cun Tulsi Gabbard zong hin nan theih bantukin hlan ah congressman si i president a rak i cuh balmi si. Nu ahcun miza bak si, amah hi Democrat rak si. Asinain a chim ṭheumi cu kannih Democrats cu kan racist tuk a ti bak kha chim ko. Le kan racist tukmi thleidannak kan nei. Cucaah cun vei Democrat hin ka chuak timi kha Tulsi Gabbard nih khan a rak chim bakmi kha ka theihmi si. Le mah nu nih hin Republican lei a van bawmh tik hna zong ah hin tampi cu khi Democrat chung i zei kan ti lai conservative ruahnak a nei deuhmi kha cu amah ruang khin zeimawzat kha cu van lak khawh hna lai ti kha zumhnak ka nei le ti. Mah vial cun van si seh law tampi ka lawm. Si cun ka hin siat chen kha ka van in hal ta lai i atu ah Republican tu ah Republican le Democrat pawl an kal bantukin Republican pawl kha Democrat a kalmi kha tampi an um ve. Mah hna chungin tam deuh i theihmi cu Liz Cheney te pawl le a pa VP rak ṭuan bal Dick Cheney te pawl hna nih VP Harris kha kan vote lai an ti. Mah cun Illinois i khi Congressman te pawl khi Adam Adam Kinzinger te pawl hna nih khan kan vote lai an ti le mah hna chungah khan tam deuh nih hmuhmi cu Liz Cheney si. Liz Cheney cu Republican hmanh ah conservative hmanh ah khi orhlei a kal tuk tiin ruahmi si, ral a duh tuk tiin ruahmi si tikah mikhi nih khi te pawl khi a pawngkam i ai chiahmi hna he tiah campaign hna an tuah ṭi tikah mikhi nih khi a bawm lai maw tiah an ruah si la khi a fahnak dah a pek chinchin la vote tam deuh lak loin vote tu hna dah a sunghnak si lai tiah na ruahnak te kan kan chim ve ta lai. Vei kha zei kan ti lai opposition party in pakhat nih an rak rat hnawh hna i pakhat khat an chim ah khin cun a bawmh pah pah ko hna lai tiah ka zumh. Republican ca zong seh Democratic ca zong ah siseh. Zei ruangah ti si ahcun anmah chung i tlawmpal te khi an chambaunak kha a thei cia veve an mi an si caah khan ti makhaka hi thi an si timi kha ṭha deuh in an chim khawh lengmang lai caah khan a bawmh a bawmh ko hna lai tiah ka zumh ko. Zei ruang ti si ahcun atu Republican pawl i an kal ning tete an dernak tete zong kha kha pawl nih khan tampi an chim khawh ve lai i Republican Party biatak te a rak dirmi hna pawl zong kha anmah pawl thawng khan khi phundang in ummi tete kha an um pah ve lai i a bawmh ngai ko lai ti khin ka zumh ko ma kha. Asinain um kho vemi cu si ti si ahcun annih khi khi bantuk khi vai vai democracy an rak sinak kha rak sau tuk cang caah khan mah pawl khi cu an um pengpeng ko i tampi decision khi maker ngaingai cu an si lai ti cun ka zum lo. Tlawmpal a bawmh hna lai nain khan a tampi ngaingai khi vai teinak chuahpitu tiang tiang pi khi an kalpi lai ti cu ka zum lo. Zeiruang ti si ahcun atutan ah hin kha bantuk mah le party chungin tlawmpal te duh deuh lonak kong khi biapi ah atutan ah hin khi van i tel pah sehlaw tahchunhnak ah Donald Trump kan ti lai cu ti President Donald Trump rak ṭuanmi hna kha a vice president le a vai amah he rianṭuanṭi hawi minung 14 bak nih an chuahtak cu mu. Kha bantuk i party chung i rianṭuan ṭi bakmi minung nih vice president te hna minung 44 te hna nih a donghnak kha cu kakuai vunci tiang nih a chuak va si kaw. Kha bantuk i vai mah party chung i chuahtakmi nih khin teinak tiangpi va chuahpi seh law cu vai a fawi ve hnga lo. Cucaah cun khatlei khatlei cu bawmtu tete cu an si ve lai nain decision ngaingai ah khin vai an kal an kal te lai ti ka zum lo. Siseh ka lawm. Si cun ka lawm. Asiahcun siahre ka van hngal lai atu hi tampi nih lungchung a ummi cu World War III a chuak kho ti kha ruah pah seh. A ruang cu Middle East ah siseh, Russia, Ukraine le China nih Taiwan lei kong zong ah si ah mu. Mah khi tiah khin kenkip ah khin atu lio i Hamas hei ti te pawl te, mikhi pumphai ke ral ralhrang pawl te, mihi hna pawl khi an lor tuk ti khin ruah lio si tikah mihi ram vawlei pumpi ral buainak khi aho nih dah khi a control khawh lai ti aho nih dah a daihter khawh lai tiah na zumh i zeiruang dah na zumh timi te kha va kan chim ta la. Atu President Trump khin a rak sim ṭheo i a chim tawnmi cu USA President keimah lawng hi ral tuk lomi ka si a ti. Ral a donghtertu ka si tiah a chim i. E foreign policy kha atu kan zoh tikah Donald Trump kha a cheu nih an ṭih ngaimi cu Donald Trump a kai si cun President ṭuan cun vawleicung ah hnahnawhnak tam tuk a chuahpi lai ti kha an rak ruah i NATO he pehtlai in zong seh cun Russia he pehtlai zong seh cun Middle East khan sihmanhsehlaw khuaruahhar simi cun Saudi Arabia hoina rak kal i cun dealing a tuahmi kan zoh tikah khan ruahnak in kha positive lei in ram kha vawleicung kha a dai ṭhup ngai tiah te effect a tuanbia ṭialmi kha a si. Cun Israel hoina kha ti American embassy kha Jerusalem ah ka ṭhial lai ti kha an rak chim. Bill Clinton te, Obama te, Bush te nih an rak chim lengmang tein an tuah bel lo. Ama lawng ning khan rak tuah bel mi sihmanhsehlaw mah nih khan Muslim ram pawl an buai sual lai maw ti an ṭih ngai na ten an buai lo cu a rak dai deuh tu kha si. Cun North Korea zong kha amah bak va kal i an i tong ti kha kan theih ko i America kha vawleicung ah power strength kha kan herh ngai. A ṭhawngmi leader kha a herh tiah ka ruah America ram ah hin. Cun bia chim zongah practically action zongah a ṭhawngmi kha kan herh ko ti kha cu ka ruah ning deuh cu si. Mah ruang kha tu ISIS ti bantuk Hamas ti bantuk zong khi tu Hillary Clinton zong khin Hamas sinah atu 2006-7 ah Israel pawl nih Gaza an pekmi khan palh tuk tiah a rak chim balmi cu Hamas terrorist ti bak an chiami si cu mu. Mah sinah tampi foreign aid zong a lut. Mah khi dealing an tuah ning khi a soft tuk rua ka ti. Ti Democrat pawl an tuah ning khi. Keimah zong khi American president vun selaw cu pak deuh in ka tuk hna lai ka ti ka ruah ning deuh cu. Dai ko ka tuah deuh lai, thawng deuh in ka tuah tuah cuan hau. Iran hoina khi tu khi an chim lengmang i nuclear power a ngeih sin. Ani Iran nih an chimmi cu tu hi ka a hlan i president pa zong New York rak rai US ka phan ka te a si. New York UN office pa in Amre i Israel um ti lomi vawleicung ah kan um te lai timi kha UN ah chim bak ko cu. Mah bantuk chim hoina kha cu fakpi in tongh ding si ko, hrem ding bak si ka ti. Kan lawdor deuh rua ka ti. Ti America nih khin strong leader cu an herh bak te ka ruah vawleicung daihnak ca khin. America a ṭhawn lo si cun a tlak niam cu vawleicung cu a buai te ko lai. Cunah cun tu Russia an lor tuk, China an lor tuk. Cun North Korea le nih khan tu Ukraine ram ah ti China Russia ah ralkap a kuat cang. Mah international kha tu tampi ral i hnawh hnahnawhnak kha a chuak cang i cucaah cun atu Middle East zong khi American nih ṭha te ṭhawng deuh a cawlcang lo si cun mah nih khin tampi Russia zong China zong seh America nih strong leader kha kan ngei lo si cun buainak tampi chuak khomi ti kha ka ruah ning deuh si. Donald Trump nih kha cun anih nih American kha a sining tein pa dirhmun in tuk a herhmi cu tuk cun hrocer a herhmi cu hrocer cun dealing tuahmi kha tuah khawh ding kha a herh ngaimi ral ṭha deuh i an kal cu a hau ngai tiah ka ruah. Atu ning te cun a nu ni too soft kan ti lai cu a nem tuk tiah khin a cheu khi atu ngakchia kan fale zong khi nemnak thli lawng tein kan zoh kho lo i cun democratic level in talk kan tuah zong in tu Kawlram ralkap ti bantuk khi Western bantuk i deal khawh an si lo cu annih khi an khuaruahnak khi democratic thinking an ngei lo. Mah bantuk khin tu vawleicung kan deal tikah khin diplomatic kan tuahmi khi we need khi strategy khi strong powerful deuh cu kan herh ngai ti cu ka ruah ning cu si. Se ka lawm. Sia cun sia chan nih van pe la nangmah nih de atu ram daihnak he Trump lio ah khan chim an chim ke hopo nih khan theih si i zeiti a va tuah le va tuah lo zei bantuk deal a va ngeih le va ngeih lo kha cu theih thlu si lo na te khan ram rampi vawleipi kha a dai deuh khan zoh hopo nih hmuh cio si. Atu Biden chan ah atu bantuk in ral hi ka lei khat lei khin an chuah tikah hin Trump nih mihi foreign policy mu ramdang lei ti vawleipi daihnak caah cun ke a ṭuan khawh deuh la ti zumhnak ngeimi hi Democratic lei nih atu i Harris nih hin a ṭuan kho deuh lai ti na ruat ma siloah Sia Hre nih a chimmi ka dah naa hrawm ve na ruahnak te va kan chim ve ta la. Si, Sia Hre nih a chimmi kha tam deuh cu kaa hrawm. Vai hi bantuk i atu Israel a buainak te hna zong ah hin tlawmpal te cu Democratic pawl hi an soft deuh ko timi cu kei zong ka zumh ve. I a ruang cu zei si ti si ahcun khi annih khi ṭha te biaruah an hmang tuk. Biaruah kha a ṭha a sau tuk caan zong an lak. Bia khan ruah peng hna i bai zei kan ti lai ral tuknak te hna pawl in teinak kha mah kha an uar lomi khi an policy zong si pah kho men khi pawl khi hrial khawh chung an hrial tikah khin tlawmpal cu annih hi cu mah le kap ah hin cun an der deuh ko. I President Trump hi chuak sehla cu hi bantuk lei hin cun tam deuh cu vai a tlaih khawh deuh men hna lai ti cu kei zong nih khan ka zumh ve mi a si. Amah belte cu tlawmpal te ka thin phang pah mi cu zei si ti si ahcun khi atu Middle East te hna pawl a buainak hei te bantuk te hna khi mah khakha mah cucun atu Ukraine le Russia te hna bantuk siseh atu i Taiwan le China te hna pawl khi mah khi khi i tongh sual citcet ahcun pakhat khat i tongh sual citcet ahcun vai atu an chim bantukin fak taktak in ral i tuknak khi a chuak khomi a si ve tikah khin khi kong ah khin cun ralrin deuh te cun cawlcangh cu ṭha vai a strong ngai in khan kal cu kal awk si nain khan ralrin deuh te a hauhnak cu tahchunhnak ah tu Middle East te pawl khi biatak te i von i thlak i buainak a chuah citcet ah khan cun fak tuk in a kal lai ti cu fiang theih cia bak si. Ukraine le atu Russia kong te hna zong ah khin vai a tlaih zia ti thiam lo si ahcun vai tam tuk in kal ah khan cun ping le pang tampi a chuak kho ding si ti cu zapi nih theih ciami si caah khan vai tu Trump nih kha bantuk i a kalpi dan hi cu Republican pawl cu an vai an kalpi dan hi a ṭha deuh ko ṭhat cu ngaingai ah i palh sual lo tu biapi hnga siseh ka lawm. U Sung Sung pa van peh ve la nang nih teh Trump nih maw a ṭuan khawh deuh lai Harris nih dah an ruahnak zei ruangah timi te kha va kan chim chih ve la. Kei cu kum li veve an ṭuan i te kum li veve an ṭuan i kum li veve an ṭuan mi an performance cung khan kei cu ka zoh hna i President i cuh timi zong hi zeidah a lawh ti ahcun camipuai phit bantuk kha si. Zeitluk in dah paṭham ah sansa mipuai duty ah sansa mipuai hrawng ah khan zeitluk in dah hmak an hmak rak ṭhat hnu first semester second semester ah khan ti bantuk kha si ve i kum li chung an ṭuanmi zoh ahcun Donald Trump chan lio ahcun vawleicung ral a dai. Vawleicung ah cuti ngaingai ral thawhnak pakhat hmanh um lo kha hmuh khawh a si. Le zei ruangah a si kan ti si ahcun anih cu atu Harris le Biden cozah hnakin diplomacy thiam deuh tiah ka ruah. Zeicahtiah cun Putin zong khi ṭha tein a komh khawh. Cun Kim Jong Un tu North Korea President pa Kim Jong, Kim Jong Un zong ṭha tein a komh khawh cu mu. Cu pinah Israel zong a kal. Ṭha tein anih cu tuan deuh ka chim bantukin peace through strength timi policy kha hman peng. US kan ṭhawn lawnglawng ah hin vawleicung ah daihnak um kho la timi policy kha hman peng. Cun amah zong kha strong leadership ai, ai zuam peng. A zumh ning te kha ralṭha tein a chim ngam. NATO pawl zong bia ruah hna ṭha tein ralṭha tein a chim ngam hna. Atu i Russia sin i Nord, Nord Stream pipe i gas an Russia sin an cawkmi zong khi caw hlah u tiah khan NATO pawl zong kha ṭha tein a ti ngam hna. Cun nan thawhvo zong hi ṭha tein tho u ti kha Donald Trump nih cun ṭha tein a ti ngam hna. Asinain Biden le Harris cozah nih cun mah bantuk kha an chim bal lo. A chim zong an chim bal lo. US cozah nih khin Europe ram vialte khi a lakka bak i ven piak free ven piak lawng kha an, an i tinh zungzal mi si. Donald Trump cu si lo. Si, politician lawng zong si lo i anih cu sipuazi mit zong a neimi si tikah khin atu NATO pawl zong an thawh zong khi tlamtling te khin an thawh khi duh. Cun Russia zong khi sipuazi economic rank a duh le chim duhmi cu an thazaang khi chah a duh ko cu. Le Iran zong cu ṭhiamṭhiam si ko. Obama le Harris chan lio ah khan 6 billion an pek hna cu mu. Mah kha 6 billion an pekmi zong kha biatak tein Trump nih khan a rak a duh lonak zong kha tampi rak chim bal. Le Donald Trump chan tu ah khan cun sanction a tuah, a phih a phih a khar dih zinan zeidang vialte kha economic zong in a phih hriamnam zong in a phih tikah khan Iran kha a cawl kho lo. A cawl khawh lo tik zong ah tik ahcun Hamas zong siseh Hezbollah zong siseh an cawl kho lo. Le tikhan ka Donald Trump nih cun ṭha te khin a rengh khawh hna ti khin ka hmuh. Le cu bantuk ṭhiamṭhiam cun atu Ukraine zong hi Donald Trump president a chuah si ahcun Putin hi a ton lai, Zelensky a ton lai i kar cabuai cungah a ṭhutter hna lai, bia a ruahter hna lai ti hi ka zumh bak. Cucun atu i North Korea nih atu i Russia ram i ralkap a thong reng lo an kuat an timi zong hi kei cu Putin he deal a tuah lai an kirter khawh hna lai timi hi Trump cungah hin zumhnak ka nei. Zeicahtiah cun hlan lio zongah khan a rak tuah balmi si cu mu. Le cucun Iran, Hamas le Hezbollah kong zongah cu ṭhiamṭhiam si ko ka zumh ning te. Israel cu Donald Trump nih khin zakhat a zakhat tluk in dirkamh ti usih law kan palh men lai lo. UN zongah khan Donald Trump chan lio ahcun Israel kha UN ah khan mithmai rak nei tuk. Asinain Biden le Harris chan kum li chungah cun Israel khi mithmai nei bak lo UN ah. Meeting UN meeting poah ah khin tikhan mithmai nei lo. A dir ṭha tein an dirkamh bal lo UN, US nih. Asinain Donald Trump nih kum li lio ah khan cun Israel kha zakhat a zakhat ti tluk in a dirkamh. Kha tikah khan a pawngkam ram hna zong nih khan Israel kha an cozah zong an upat, Donald Trump zong kha an ṭih ve. Kha tikah khin hi bantuk vawleicung daihnak kan timi ahcun strong leadership hi a rak biapi tuk. Cucun ralṭha te dir dir ngam zong kha a rak biapi tuk timi te kha van bet chap ta ka duh mi si kai lo. Siseh, si ka lawm. Atu cu siahre kha van in hal ta ka duh i atu nai ah khan U Sung Sung pa nih Donald Trump cu economy lei te sipuai le business lei ka thiam tikah kan Kawlram kanmah Myanmar ram te kan Kawlram khi hei tuah usih law tu lio kan buai le mi si tikah atu i Joshua Kalancic ti sawh ka te mah pa nih hna nih cun Trump a tlin ṭhan ahcun khi atu lio khi zei a va khi zeihmanh khi ai thlengmi um lo Kawlram caah khin effective ngaimi policy thar dong khi a ngei lo ti khan khi ca ṭial ani hi Southeast Asia lei i bantuk relationship ah a thiammi si tikah mei si tikah Trump cu va tling te tak sehlaw kan Kawlram caah hin zei bantuk khi anih hi thil a zoh tikah sipuai khin a zoh lam ah ti khin ruah a si. Kawlram in sipuai ngaingai van khi khi a hmuh lo ah khan cun zeihmanh a rel la lo ti khan ruah a si. Mah si tikah Trump van tling sehlaw kan Kawlram caah hin zei bantuk policy hna dah a chuak kho mah cun kum li rak ṭuan cang i na theihmi hna mah cun mah kha zong mah kha hoih khan zeidah kanmah lei Laimi siseh Kawlram mi nih zei bantuk policy zei bantuk a dirhmun dah ke kan i ruahchan khawh timi te kha na hmuh dan na kan chim ta la. Atu President Biden te nih kum li an hruai chungah hin Kawlram ca zeidah an tuah timi cu kan thei dih ko i a cheu nih Biden a lal tikah cun refugee cong tam deuh a lak lai ti an rak ruah nain an lak tam deuhmi cu ti Muslim rammi si. Cun illegal kha tam tuk an lut. Cun Kawlram ca zeidah an tuah khawh lai ti si cun atu a biapi ngaimi cu atu Senator Indiana Senator hoi cu Todd Young te le Mike Braun te pawl khi kanmah Republican Party an si. Anmah president kha si lo cun ka dang zong kanmah Kawlram mi nih khin lobby kan tuah tikah amah Republican Senator Congressman pawl kha through in fakpi in lobby kan tuah khawhmi kha si. Cucaah cun anih president kha cu Donald Trump kha atu Kawlram ah interest man ngei men lai lo ti bantuk kha cu ka ruahnak ah anih hi kanmah lobby nih fak piin ṭha tein through senator le congressman pawl through in kan lobby khawh cun a tuah dingmi khi anih cu fak piin ralṭha ngai tuah ngamtu a si tikah khin amah bel cu amah pakhat nih Kawlram he pehtlaihnak a ngei bal lomi le sipuai economic lei si tikah khan mah ti an ruahmi kha an palh ve lo. Sinatein tu economic lei lawng a tuah belmi business lawng a tuah belmi si diplomatic lei ah zeihmanh a thiam lomi ti an rak tuah ruah tawnmi kha atu Russia bantuk a deal ning le North Korea deal ning le Arab ram pawl a deal ning kan zoh tikah ani kha very practical pragmatic i practically thil a tuah hmangmi kha a si. Cucaah cun tu Kawlram ca zongah khan tu kanmah Kawlram mi nih lobby kan tuah khawh i a channel kan hman thiam si ahcun ṭhatnak tampi chuah khomi a si lai tiah cun ka ruah ko. I negative lane zeihmanh interest lai lo ti bantuk kha cu ka zum lem lo. I kanmah tu nih zeitin approach kan tuah thiam timi tu kha biapi biapi lai tiah ka ruahmi a si. Siseh, si cun siachen kha ka van kal ta lai i ai ton thiam le ton thiam lo cu phundang se natein Donald Trump kha January thla ni 20 2021 kha ni 19 kan tin la cu te president a donghnak se February thla ni 2 2021 ah Kawlram ah cozah nih ana ting ti se. Mah tikah Trump a um chung vialte kha ana ting te tak loin Trump a van dih bak khan a ding tikah kha bantuk khan ramdang cio zongah khan Trump a van dih bak khan khi bantuk buainak a chuah te khan Kawlram zong kha hi bantuk Trump rak si seh law hi bantuk buainak he cozah Kawlram cozah zong nih hin an ngamh na lo ti kha khi ruat a ruat mi tampi um tikah mi hi khi zeitin dah na hmuh ve ding si? Mah cu ka zum lo. Zeiruang ah ti si ahcun vai atu i atu Kawlram kong ahcun Donald Trump a kai ahcun kei zong tlawmpal te cu vai zeihmanh a um lai lo ti cu ka zumh pah ko. Pakhatnak zeiruang dah ka zum ti si ahcun European Union te hna hmanh in anih khi chuah dengdeng aa tim cu. World Trade Organization te hna in chuah dengdeng aa tim cu NATO te hna in. Cu tak ahcun vai ramdang vam ramdang he khi bantuk cu American First timi kha tam tuk tampi kalpi mi si ve tikah vai a dang i interest a ngeih laimi cu pakhat te vote ngahnak ding caah Israel support fully support mah kha cu vote ngahnak ding caah a ngei lai. A pahnihnak ah aa ralrin bak laimi cu China. China belte cu a kan lonh tuk tikah lengmang tikah khan ani a thinphang ve lai i economic lei in influence kha a ṭihmi ve mi si tikah China lei hin cun ralrin taktak in um lai. Sihmanhsehlaw atu bantuk kannih zeihmanh san a tlai lomi ram hrawnghrang hin cun bai atu bantuk i kannih ca i a ruah dingmi hi cu a policy zong aa tel lai lo i a kai tik zongah atu a tei tik a kai tik zongah khi a um lai lo zeihmanh um lai lo ti hi kei cu ka zumh bakmi si. A ruang cu zei si ti si ahcun mah bantuk i a biapi tukmi te pawl ramdang he relation ṭha tuk i an tuah ciami te hna hmanh in khan a ṭam lio ah khan a chuahtakmi hna um len tikah atu a policy zongah khin khi World Trade Organization te hna zoh ṭhan ding ti te hna a um cu mu. Mah cu European Union nih atu steel le aluminium kong he pehtlai te hna zoh ṭhan ding um. Kha bantuk te hna kha zoh ṭhan ding zoh ṭhan ding a timi si tikah amah caah benefit a um lo dingmi ram pawl hi cu zei harnak zong a pe kho lo dingmi kan ram pawl hi cu amah interest ah an tel lai ti ka zum lo. Sicun a sung sung pa kha ka van bet tak kho ma? So na van bet thlang khan ka van in hal pah chih lo ta lai te. E keimah ka theih tawk mu le a pal zong ka pal kho ka pal si le a hmailei zong kan van remh te la ma cun ka zong nih na van ka remh kho i Biden cozah chungah khan kum thong kum 20 kum thum kum cheu tiang hrawng ah khan cun minung 100 deng kha sanction te a pek a tuah hna. Mah cun million 50 leng hrawng kha cozah Kawlram cozah thlennak democracy human rights caah khan State Department zong kha phaisa kha request ke halnak an tuah ti um phai kha ka theihmi si le mah kha si tikah an tuahmi zoh Trump chan lio zongah khan sanction an tuahmi cu um ve ṭhiamṭhiam ko. Sihmanhsehlaw hiti number van zoh tikah hin Biden lio kha an ṭuan deuh rua ti khan ruah seh natein Biden lio hi a buai deuh lio cu va si ve lo mu. Mah kha cu a pehtlaihnak cu va um ve hnga nate khan Harris a tlin ahcun Biden bantuk hin an policy ai khah pah ko hna caah khan an kanmah ca hin a ṭha an ṭha deuh ko lai tiah an kan ruat deuh lai ti ah a ruatmi hna pawl khi tampi um seh. Mah hna tikah zeitin ah mihi Harris president li a ṭha deuh ko la lo maw timi te kha van in hal kan duh ma cun tuan na leh na duhmi zong kha van let chih law law. Keimah man ka hal. Si si nama. Ah, sorry si. Ca ka rak rel sual i na ka halmi ka ka thei lo. Um ta rih vei kha sa chan i a chimmi ti kha tlawmpal te ka van let ta la mu. Vei si. Uh, Donald Trump nih W WH WHO si ko lo mu cu. WHO in chuah ai tim a rak timi kha a chimmi kha a hmaanmi si ko. Zeiruang dah chuah ai tim kan ti si si ahcun COVID ruangah khan si. China nih khan COVID virus hi minung le minung chawnh khawhmi a si lo ti khan a thuh peng. A thuh peng, a thuh peng tikah khan zei kan ti lai, minung le minung i chawnh khawh a si ko timi kha Taiwan zong nih an rak theih cang. Taiwan nih khan WHO ah khan report a pek. Report a pek i WHO nih khan ṭha tein investigate tuah i vawleicung pumpuluk pumpuluk ah khan thawng thanh ding si. Mah kha WHO i zei kan ti lai director nih khan mah kha kha a thanh duh lo. Mah kha a thanh duh lo tikah khan Donald Trump kha a thinhung. Mah ruangah khan WHO in chuahnak ding le vei tiang an rak tawlrelnak kha si. Le kai chim duhmi cu WT, WHO kong tu ah khan cun ma Tuluk coronavirus ruangah khan Donald Trump nih a rak veimi kha si ti kha van fianter ka duh. Cun a pahnihnak ah NATO kong ah khan tuan deuh zong ah ka chim cang kha NATO, NATO ram pawl hi US nih free bakin a kum sawm hei ti ko sih kum tam tuk chung free bakin an ram an ral ven piak hna Russia ral a ven piak hna. E Donald Trump nih timi cu free in kum tam tuk kan in ven piak cang hna i nanmah nanmah nih US ralkap caah hin a herh tawk in phaisa nan thawh ding nan thawh ve hau. Zeicatiah cun US nih phaisa tam tuk kan dih nan budget le ṭha tein thawhvo kan in tukmi hna le nan tho duh fawn lo. A lakka in Russia kan in ven piak hna. Asinain Europe nih nan i thawh ruangmang i Russia sinin gas nan cawk lengmang fawn. Cucaah cun hi nan tuahmi hi nan ngol hau, nan ngol lo ahcun NATO in a herh si ahcun NATO in kan chuahtak hna la timi ah khan a rak hromi tu hna si timi te kha tlawmpal te van bet chap ka duh le. Na aw a mute le donghnak na van chimmi kan thei ti lo. A dih ko. Mah mah vial kha si ko ka chim duhmi cu. Okay. Asi ahcun atu nai ka van halmi kha siahre nangmah tu nih van ka leh piak te. Harris Biden cozah chung nih hin khi atu Kawlram cozah te atu lo ralkap hruaitu pawl hna khi sanction a tuahmi hna kha le khi khi tam deuh khi an si. Ram a buai deuh lio si ruang zong ah cu a si khomi si. Mah cun kum khat ah 55 million hrawng kha Burma democracy support nak ding ah te a kan kip pop nak tiah khan State Department nih phaisa zong kha a hal ti phai zong kha report ah khan hmuh si tikah hi bantuk number zoh tikah Harris cozah president a si ahcun amah Harris cozah tangah hin kan Kawlram thlennak caah cun a ṭha deuh lai tiah ruahnak a ummi a ruatmi hna pawl nih an ruahnak he a hmaan ve ko tiah na ruah maw zeitindah na ruah ve ning si silo dah Trump bak lawng nih dah a remh khawh tiah na ruah? The atu Vice President si foreign policy especially Kawlram ca cun atu Biden lio ah an kalpimi policy kha cu an kalpi cuahmah ko lai ti kha cu homo nih kan kan ho zong nih kan zumh ko lai ka zumh. Aman zong man ko lai. I tam deuh tu kha an tuah lai maw timi belte cu an kanmah Kawlram lei nih zong khin zeitluk kan push ko lobby kan tuah khawh timi cung zongah a hmaan a si lai. Cun atu kan zoh ning a si ahcun Biden te nih khin Kawlram thlennak ding taktak ah fakpi in an luh cih an luh hnawh maw timi kan zoh tikah cun Kawlram thlennak ding taktak khi a si lem lo. Bawmhnak cu tampi in pek ko mu. Atu a hlan ah kan rak ruah tawnmi a cheu nih kan rak palh tawnmi cu 88 lio ah rak chimmi kha Kawla la trin kan ti lai cu American ralkap lawngpi kha Bengal India Sea ah Indian Ocean ah rak phan cang ti bantuk kha ruah ding si lo. Cun ho zong siseh Biden zong Trump a si zongah America nih Kawlram khi regime change kan ti lai. Ralkap he a ra lai, a rak kap lai timi kha cu ruahchan awk um lem lo timi khi fiangte kan theih hau. Bia cun China le India kara ummi si, cun Singapore kan ram pawngkam ummi pawl kan zoh tikah geopolitical kan theih hau. Cun an foreign policy zong kha kan theih hau i cun national interest, American national interest zong kha tu kan chim bantukin a tam tuk lem lo mi si. Cucaah cun American ralkap nih Kawlram a rak thlenpiak lai ti bantuk ruahchannak kha i hlennak kha kan kan hman lo zong a ṭha. I mah belte cu atu nakin tampi an tuah khawhmi um ko. Ralṭha cu an tuah khawhmi um ko. I a hlan ah Obama zong kha rak rak ra bel ti fak in an luh chih khawhmi kha a um ko i sinain Kamala Harris nih zeitluk dah a tuah lai timi kha chim khawh si lo nain atu i kal cuahmah bi thil kha cu bawmhnak ti bantuk kha cu a pehzulh ko lai ti cu ka zumh ko. Cun Trump nih zeitindah zeitluk in dah tu a kal cangmi Kawlram he bawmhnak ti bantuk kha a pehzulh lai maw, mah fak in kal lai maw timi zong kha cu chim khawh si lo i tu ka chim cang bantuk khan anih hi thil a tuah tikah khan real change global global zong impact factual result a zoh lengmang mi si tikah khan tui kan ruah nakin a ṭha zong kha a si kho. Zeticun Republican lei atu Senator ti bantuk Congress lei zong khin Kawlram mi a ṭan ngaimi khi zeimawzat kan ngeih cangmi an um tikah anmah an tlin ṭhan si cun Trump President office in kha ti fakpi i thlennak zong kha tam deuh zong kha chuak khomi si ko tiah ka ruah. I Kamala Harris a tlin ṭhan a tlin si ahcun atu a kal cangmi bantuk kha cun pehzulh kho lai ti cu ruahchannak ka ngei ko. Ka lawm. Siseh si cun ka lawm. Atu cu kanmah zumhnak kong lei deuh kan van kal ta hna lai i atu hi donghnak lei kan van phan pah cang i ka hin ka hin Reverend Dr. Chan Chum he Reverend Dr. Hre Mang mah cun ka hin kan u Salai Lairam Thang Sala Pastor te Pathian rian ṭuanmi pahnih nan um caah hin mi kong he van ruah zong khi a ṭha tiah khan ka ruah caah ka hin pakhatnak tu ah Pastor Paul Salo khan ka u Sung Sung pa tu kha ka van hal hmasa lai i nizan ti ni kan biaruah ah khan ka zumhnak bak pakhatnak na chia na ti te mah kha kha ka zumhnak kha na ti tik ah khan Hiti Harris zong siseh, Trump zong siseh, Khrihfa Harris hna cu Baptist a si ti khan hei ti si te Trump hna khi cu zei sat sat zong khi theih tuk khi si lo na te khan Khrihfa a si ti kha cu a fiang mi si le an pahnih dirhmun te tak khin vote na kal tikah khin Trump nih le Khrihfa caah a ṭha ti khin kan ruah natein amah dirhmun khi zohchih hau maw ti bi maw ke a tuanbia si zong ah maw mah cun a tuahto ning si zong a biachim zong kha zohchih a hau maw siloah a policy nih a kan bawmh paoh ahcun a za ko tiin dah mah kha na zumhnak kha na kalpi ning si timi te kha te va kan chim ta la. Tampi kai lawm. Pakhatnak ah minung kan si caah te minung kan si caah a tlingmi pakhat hmanh kan um lo. Harris zong tling lo, Donald Trump zong tling lo, nangmah le keimah zong a tlingmi pakhat hmanh kan um lo. Pathian hmai ah a sualmi vialte, vialte kan si. Minung hmai chinchin ahcun khi a sualmi lawngte kan si. Kan sualnak lawngte kha mi nih an kan hmuh ko cu, kan ṭhatnak pakhat hmanh an kan hmu lo cu. Le Donald Trump hi a tling lai lo. Zumhnak kong ah hin keimah nih a piangthar le pianthar lo kha ka thei kho lo. Pathian he an i pehtlaihnak si amah lawng nih theih lai. Asinain pakhat te chim ka duhmi cu kei cu personal hnakin an policy ka zoh deuh. Zei policy dah an deuh? Atu atu i Trump policy khi Democrat pawl nih nei hna sehlaw Democrat ka si ko lai. Kha caah khan ka chim duhmi cu personal hnakin kei cu policy kha ka zoh deuh timi kha mu pakhatnak van chim ta ka duh. I zeicahtiah cun Donald Trump cu tuchun ni tiang zoh u law election campaign a tuahnak zongah mi zapi hmai ah thla an campiak. Amah zong nih a cohlan thlacampiak kha. Democrat pawl khi zoh hna u law Harris le Biden, Obama election campaign an tuah lio thla an campiak hna nan hmuh lai ka zum lo. Cun Donald Trump cu a policy hrimhrim ah khan anih cu abortion te hna kha anih cu vei si cu mu pro life si cu mu annih Harris te hna cu pro choice an si. Annih cu an policy hrimhrim ah khan abortion kha number one ah an chiah cu. Me an suai zongah abortion bak kha number one si ko. Donald Trump te hna cu an policy ah hin economy ai tel cu, national security ai tel cu, border security ai tel cu, zeitindah US hi tech kong ai tel cu. Asinain Harris khi election campaign a tuah lio ah khin va zoh hmanh u. Donald Trump chiatnak lawng te dawh tam deuh cu a chim cu. Election campaign a tuah khin a tlawm bik voi 20 tel cu Donald Trump min hi a tel ti si. Le tikhin an i dannak te kha van chim ta ka duh. Le Obama chan in khi same sex marriage te hna legalize a van tuah tikah khin khi moral issue ah khin kan fak tuk in kan hong tla. Obama le lio khan tikhan kan hong um i zeidah hong cang kan ti si ahcun an mah president sinak le White House sinak te mah hmang khin zeidah an tuah kan ti si ahcun same sex marriage te hna cun transgender te hna mu LGBTQ hei ti ko si mah hrimhrim khi promote an tuahmi khi kei cu ka duh bak lo. Le Obama chan lio nan theih ko lai Merry Christmas timi zong kha anih cu lung ah a duh lo Happy Holiday i ti. E kum khat voi khat khi White House president nih khin postcard te khin chuah tawn i mah postcard zong ah khin zeitik hmanh ah Merry Christmas timi kha Obama chan in ṭial an duh lo. An kuat tik hna zong ah khan Happy Holiday ti sawsawh khan an kuat hna. Nai zong ah Harris Harris te hna nai kan hnung lei zong ah Harris zong nih khan Merry Christmas ti kha cu vai a chim hmanh chim ding si lo timi tete zong kha nan van hmuh cio la YouTube ah khan ang chuak i an ciktan mi a va si zong ah khan mi zei an si hmanh ah khan Merry Christmas cu khoika hmun paoh si ah daka an va si zong ah khoika an va si zong Merry Christmas ti cu aho paoh nan chim ding si cu zei ruang nan nan chim ngam ti tiang hna cun a sik ding hna si lo cu le Obama zong nih khan Merry Christmas ti hrimhrim kan duh lo White House chung hrim i Merry Christmas timi rim a len ding hrim khan duh lo mah pakhatnak cun pahnihnak ah promote an tuahmi hi khi kanmah kan zumhnak ca hin a ṭha lo khi a chiatnak kha ka van chim lai te kan zumhnak cu kei kanmah le Pathian karah a si kan ti ko lai asinain cozah pi pakhat president pi pakhat nih promote an tuahmi kha kannih cu kan duh lomi si a bianabia Biden cozah nih zeidah a tuah kan ti si ahcun March ni 31 paohpaoh khi Transgender Day of Visibility ti a ti a tatmat le khi ni poah ah khin White House ah khin transgender pawl a sawm hna i puai a tuahpiak zungzal hna. Cucun a pahnihnak ah June thla paohpaoh khi Pride Month a ti LGBTQ pawl caah mah khi Pride Month a tuah hoi i LGBTQ pawl khi a sawm hna i mah ka khin White House ah khin puai a tuahpiak tawn hna. Le nan theih ko la Obama chan lio zong ah khan National Prayer timi kum khat ah voi khat National Prayer an tuah tawn i Khrihfa ka hlan ah rak auh tawn an si nain Obama chan lio ah khan Muslim zong kha rak auh hna tikhan an thil tuah ning khi mu tampi ai thleng. Cucun zeidah zeidah than pek hoi kan ti si ahcun transgender pawl nu in pa ni thleng ai thlengmi cun pa in nu ai thlengmi pawl kha mah pawl kha annih cu khi zei kan ti la thazaang an pek hna. A bianabia khi Lia Lia Thompson timi pa kha ti lio a ṭhawng tukmi si US national level ah pakhatnak zong a ngahmi si cu mu mah pa kha a chiaṭha thleidannak kha ai thleng riangmang a nu ai thleng i national level ah khan a vai a vai zuam tikah nu vialte kha a va tei hna cu mu kha bantuk zong kha anmah Democrat pawl nih thazaang an pek. Cun a pahnihnak ah khi weightlifting ti a lehmah mi pa pakhat national level i ai cuhmi Vicky Piper timi zong kha zeidah a cang kan ti si ahcun pawngza pawngza le pawng sawm nga in pawngza hnih dengmang a cawi khomi a rak si cu aw. Mah kha national champion zong a hmu balmi pa nih khan a chiaṭha thleidannak ah ai phiat riangmang le nu pawl zuamnak ah khan a vai zuam tikah cun nu pawl nih a kum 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 kua kum hra kum 15 chung le biatak te support i an rak i zuammi pawl kha a hrawh dih. Cucaah cun khi bantuk thil pawl an tuahmi vialte zong khi zei kan ti lai Khrihfa kan simi kan zumhnak ai kal tuk ai kalh tukmi si. Pathian nih nu sinak le pa sinak cu Pathian minung nih choice kan neih khawhmi si lo Pathian pekmi si. Cu bantuk cun nu le nu pa le pa i um te hna zong khi Pathian nih cun nu le pa a kan ser tikah fa nei ding in a kan ser. Nu nu ṭhitumnak timi cu nu le pa kar lawng ah khan a si ding si. Asinain same sex marriage te to hna Acozah bak nih president bak nih promote an tuah i cozah sianginn te hna zongah LGBTQ te hna promote an tuah tukmi te hna khi kei cu mah mah khi a ṭha lomi si. Pahnih cun a pathumnak ah abortion kong a van chim si law nangmah le keimah nih tax kan pekmi bak nih federal cozah nih Planned Parenthood pawl nau hrawhnak funding an tuahmi hrimhrim hna khi cu Khrihfa kan simi tax kan pekmi nih khin indirectly in nau a va hrawh a si cu mu. Le cucaah cun kan zumhnak he hin Democrat pawl an policy hi cu van le vulei bantuk si. Pathian zumtu kan si si ahcun Pathian kan zumh ko i Bible ca kan zumh ko si si ah khan cun mah bantuk policy he policy hluhchuahnak ding i thazaang a pemi pawl sinah khan cun kan va ṭan ding bak si lo. Khrihfa kan si ko si ahcun timi te kha hawihlan bik ah van chim ta ka duhmi si kai lawm. Siseh si ahcun Sia Hre kha ka van hal lai te. Atu khi US amah US i constitution ahcun ai ṭial lo na te khan separation of church and state timi kha te mah khi khi a um na te khan cozah nih First Amendment a ummi tu kha cu cozah nih religious kha promote a tuah la lo ti se na te atu ah ku sung sung pa zong nih van chim biak Khrihfa nih Christmas te Christmas caan ah Christmas khi tree hna te Christmas mei hna kha White House ah an tar ko he tiah celebrate in tuah ko Christmas hla hna kha an sa ko le Khrihfa mi kan lawm atu ah Pride Month an tuah te pawl ah hei ti phunphai ma cun atu i LGBTQ te pawl khi bantuk i White House an sawm hna le kan thin hang hoi mah si tikah khin mi hi dirhmun khi Khrihfa pakhat dirhmun zong an ti. Zeitindah na hmuh ning si? Cozah nih Christmas kha khati an lawmh ahcun biaknak dang pawl an khi White White House i an va auh hna i celebrate an va tuahpiak hna anmah nih va zum le zum lo cu phundang maw an va tuahpiakmi hna zong khi khattelei a hmumi hna nih khi a hmaan ko a fair ko an timi khi a fair ko tiah na ruat maw? Mah cun church and separation of church and state timi khi na hmuh dan te kha tlawmpal te va kan chim ta la. Te atu khoika ram zongah biaknak khi majority biaknak an um. Cun tradition timi zong nunphung kan ngeimi minung miphun nih. Bianabia Chin state ah Christian majority kan si. Cozah nih biaknak kha sponsor a tuah lai lo ti hmanh selaw Sunday ah voting tuah ti bantuk, election tuah ti bantuk le assembly out ti bantuk kha kan tuah awk si lo. Cun khattelei ah majority religion nih biaknak nih himi hi cu a ṭha lo tiah kan ruahmi hei tlang aupinak i hei tuah timi kha a ṭha lomi a si. Cun an biaknak pakhat si ko cu atu khattelei khi an zumh ning kha White House nih kha endorse an tuahnak kha an langhtermi a si. An va um ah thawng va thlak lo zongah mah kha ti White House nih fakpi in an dirkamnak an langhter kha a hau theng lomi a si. Cun khattelei ah biaknak lei he tlawmpal ka vun chap duhmi cu atu sianginn ka ṭuan tikah America ram ah hin tu sianginn tiang kha ideological warfare battleground a cangmi si. Sianginn ah atu kan i Indiana le state zeimawzat nih khin voucher government nih sianginn i an cawnpiakmi an duh lo ruangah private sianginn Christian si zongah private sianginn pawl nih khan a tuah duhmi cu government budget kha i public tax money si. Mah kha anmah private sianginn ah kaitu nih khan lak khawh ding ti kha kan i Indiana nih cun voucher school voucher kan pek kho. Mah nih khan kan Laimi Chinmi zong tampi an kai kho private sianginn ah. Cun sianginn ah an cawnpiakmi bianabia ah sexual sex education ti bantuk, cun pornographic movie video ti bantuk le picture ti bantuk sex an cawnpiak ning zong khi fakpi in a biapi mi si. Cun atu gender issue ah khan hot issue simi cu transgender kha fakpi in promote an tuahmi kha herh lomi si. Kha Christian dohnak khun in khatalei ah an hmanmi kha a ṭha lo. Bible nih cun anmah nih cu Christian kan si an ti ko sihmanhsehlaw Bible nih nu le pa Pathian nih a ser timi kha atu state a cheu nih cun a chuahka ngakchia te kha nu maw pa si zong kan thei lo a tum tikah chim tik seh an ti. Chim te seh ti X gender ti bantuk an chiah. Mah bantuk kha kanmah humanity society ah a ṭha lomi si. Ho zei religion si zongah. Cun atu Indiana state ah pakhat a cangmi cu kum 13 hrawng a simi kha pa kha nu ka si tiah a ti tikah gender change tuah duh. Mah tikah a nu le pa sin ta, a nu le pa cu Catholic a si, a nu le pa sin ta kha child service in an lak piak. An chuh piak a nu le pa he i tong kho lo ding an tuah. A nu le pa cu an ṭap len ko cu. Supreme Court tiang kha an thlen pin ah ten Supreme Court nih khan tu cu bia kha a lak piak rih rua lo. Tu cu an ceihmi cu zei si ti cun ngakchia te kha kum li kum nga kum ruk kum sarih ngakchia te kha nu nih khan a chuahka te nu kha pa ka si ti cun gender kha thleng piak ding cozah nih tangka kan pek piak lai public tax money in kan pek piak lai ti tiang khan aupi mi si tikah mah vialte kha Christian zumnak he fak piin aa kalhmi si a ṭha lomi si mah bantuk khi cun atu nu le pa i ṭhitumnak kong hoina cu ti Sungsung pa nih chim cun ka chim ti lai lo i cucaah tu government nih khin kan zumnak hnahnawhnak a pek lo ding kha a biapi mi si neutral in i um ko na seh cun fa thlami zong kha kan i public tax kan i tangka kan pekmi kha fa thlak a duh lomi nih tax tangka kan pekmi kha fa thlak a hmangmi pawl fa an thlaknak kan in kan pek piak hau lo. Anmah nih tuah ko hna seh. Gender change a tuah duhmi tuah kan zumnak he a kalhmi pawl nih tax kan pekmi kha a thleng duhmi pawl nih an thlen khawh cun thleng ko hna seh. Kannih nih kan check pekmi kha cozah nih a kan chuhpiak an lak a lak piak i amah thlennak an hmanmi kha a hmaan lomi si. Cucaah cun cozah policy an hmanmi khi tu kanmah zumtu pawl nih kan zumnak kalh in policy an ngeihmi le law dan an sermi kha a ṭha lomi si. Cucaah atu ning ah si cun atu liberal left wing pawl nih an kalpi cuahmahmi cu European khi zoh to atu khi an tlu cangmi si. Reform pe protest pawl rak chuahnak German pawl, Switzerland pawl le khi Denmark pawl hina khi an biakinn khi tu cu museum ah cang cang. Pumtu zong khin um ti set ti lo. Mah khi atu khi America nih a zulh cuahmah lio si left wing pawl nih khin. Cucaah cun kannih Chin pawl nih Christian pawl nih khin mah lam khi kan zulh ve si cun an tongnak kan dong ve lai. Mah cu si ko. Cucaah cun government kha atu cu zumnak khi battleground khi government policy tuahnak zong seh, sianginn zong ah seh, economic ah zong ah seh, business field zong ah khan zeizong vialte kha ideological warfare, spiritual warfare i dohnak kha fak tukin a lut chin lengmang mi khi ṭihnung ngai si. Cucaah cun sianginn zong ah atu kan Laimi pakhat nih a kan hal a chimmi cu sianginn ah sayamah pakhat nih teachers pakhat nih khan mipa zeizat ah he nan it cang ti kha na ih ṭi ti dang kha a kan hal e ti. Mah kha a hlan pi ah khan si. Atu cu cu cucaah cun sianginn zong kei school board ka ṭuan tikah ka hawile zong ka chim, superintendent admin zong ka chim. Hika sianginn ah school must be purely educational academic. Sianginn cu fim cawnnak lio lio si lai, ho zumnak hman kha cawnpiaknak si lai lo ti kha fak piin ka chimmi si. Mah ca ruangah khan one of the key issue cu mah ruangah school board ah ka ṭuannak si. Hika nu le pa nih zumhnak a kal in sianginn nan cawnpiak si cun we're going to fight. Kan i do lai ti kha ka chim hna. Mah khi USA tu fak piin government nih khan i fak piin an tuah. Atu zeidah a chuak rih lai ti cun employment zong kha atu same sex marriage an tuahmi pawl kha employ nan duh lo si riantuantu nan lak duh lo si cun sianginn ngeimi Bible college ti bantuk sianginn pawl kha government assistance hmu kho lai lo ti tiang kha fak piin tu hi a thli ten i campaign an tuah cuahmah lio a si. Mah tikah hmailei ah khan tu Christian pawl caah khan lam kha a ping chin lengmang ding khi tu leftist pawl nih movement tuahmi pawl khi Christian pawl caah a ṭha lomi si. Mah zat kha si hrih seh maw ka lawm. Ka lawm sia cu sia chan kha atu he Khrihfa kanmah keimah le ka hei fian tawng maw. Khrihfa cu kan ka Khrihfa kan sinak in nu le nu pa le pa kong kha a biapi bik a chiami kan si ahkhan cun mah kha kan a biapi bik kan chia cun mah kha kong ah khan kan buaipi lai. Aten Khrihfa kan sinak in pawngkam minung zohkhenh, ke harsa deuhmi zohkhenh kha a biapi ah a chiami kan si ahcun mah kha kan buaipi deuhmi si ve hnga. Mah si tikah Khrihfa cu Jesuh zong a tam deuh keimah ka theih tawk zong ah te Democrat pawl hi khattelei ahcun an luan deuh natein mi harsa bawmh hei ti le maw pawngkam minung dawt hei ti pumphai ahcun Khrihfa policy an ngei deuh timi khi a si tikah hin nangmah te sia hre chimmi siseh u sung sung pa chimmi siseh atu ka van mi hi atu ka van in hal deuhmi te pawngkam dawt le ke mi harsa deuh dawt zohkhenh te pawl khi Khrihfa policy deuh a si. an ngei ve ko timi an chimmi hna pawl zong kha makha zong kha na ruah dak kha te cozah le kan biaknak atu Harris cozah a kai dingmi siseh Trump a kai zong ah siseh aho khi dah Khrihfa sinak in zeitindah kan chawnh ve lai timi te kha na hmuhnak van chim ta la. Siseh ka lawm. Si mah kha biaknak lei in kha vai hmuhmi kha si ca khan keimah feel zong si kan feel zong si deuh e ti siseh. I hika zawn ti ah hin khi church and state separation of church and state timi na van charmi te kha mah kha khan tlawmpal van langhter ta ka duhmi cu si ti si ahcun khi Kawlram kong khin van lak ta ka duh. Kawlram ah khin majority a simi Buddhist pawl Buddhist nationalist pawl ti mah hna pawl nih khan Buddhism kha zei kan ti lai support an tuah i atu i politics ah khan an luhpi i zeitiang dah ti si ahcun an bawi deuhdeuh pawl i an hnulei bak ah khan an Pathian i hmanthlakpi an i tar hei ti bantuk. Mah cucun Kawlram i kha bantuk i an biak i an zumhmi hna an phungki pawl kha an office i an luhter lengmang mi hna le anmah pawl khi biapi te an hman lengmang mi hna khi mah khi khi zei kan ti lai mah bantuk background khan a rak ṭhangmi kan si tikah khan ka duh lo tuk cang vai zei kan ti lai Buddhism kan ti lai cu religious Buddhism kha bantuk in nainganzi politics ca sport an i tuahmi kha mah kha kha ka duh lo ngai. Cucaah cun America zong ah hin kei cu vai politics a tuahmi hna pawl nih hin cun kha bantukin biaknak he hin cun cawh hna hlah seh law ka duh. Thiang tein politics tuahmi hna cu politics bak kha chim hna seh. Anmah i an policy kong kha mah cu chim hna seh law biaknak kha phundang in i lak in khan vai zei kan ti lai politic i teinak ding ca zong ah hmang hna hlah seh ti cu ka duh. Maka te kha cu fiang tein ṭhen kho hna seh, fiang tein vai cawh hna hlah seh ti kha cu vai keimah ka duh ning te cu si. I ka ka hmuh ning zong si. Amah belte atu nai kan zumhnak he aa kalhmi an vai a hong kalmi thil tete tu kha cu khi cozah nih support an tuahmi Democratic zong si Republican zong si amu support an tuahmi a si si ahcun Democratic nih support an tuahmi bak a si ti si si ahcun ka cohlang kho lo. Same sex marriage te pawl macun atu bantukin khi vai i thlennak te pawl transgender te pawl i vai cozah nih support tuah ding si ti bantuk tiang tiang kalpi tu kha cu ka cohlang kho lo. Anmah nih policy an i neihmi chung aa tel bak si ahcun mu. Tahchunhnak ah nan an policy major an policy pawl ka zoh tikah mah pawl khi major policy a nganmi an i ngeihmi ah an i tel lo. Abortion kong zong hi an chim pahpah ve nain tahchunhnak ah Democratic lei nih an chimmi national federal bak ah ban tuah ding bantuk in an chim. Sihmanhsehlaw atu ah khin Donald Trump zong kha an hal tikah khan state anmah state nawlngeihnak si lai ti amah zong nih khan lunglung in ka duh lo ti bantuk cun voi hnih le voi thum tein hal khan a chim ve bak lo ma kha kha. Cucaah cun atu khi kan buaipimi kanmah Laimi pawl nih kan buaipimi hi maina tuk si a si a si rua ti ka ruah i pakhat le pakhat kan i theihthiam lo tiang tiang a kalmi pawl khi a hme tukmi issue ah khan kan chau tuk rua tiah ka ruah. Cucaah cun van van fian deuh van langhter ka duhmi cu si ti si ahcun biaknak le uknak state and religion kha cu biaknak kha cu ti church and state kha cu thiang tein kalpi khawh hi cu a ṭha bik a ṭha bik a si ko ti hi van in let ning law a ṭha bik si ko rua ti hi van in let ning law ti ka lawm. Siseh ka lawm. Atu cu tam deuh mah kong khan van kal ka duh nate kan caan a dih deng cang caah khan atu ah sia chan siseh sia hre siseh kan voikhatnak biaruah a si caah hmailei zong ah caan kan ser ṭhan lai caan zong nan ka pek ṭhan ve te lai i tam deuh zong kan lut ṭhan te hna lai i nate tutu cu khoi a kan zohtu zong ah tahchunhnak ah swing state kan timi te Democratic lei zong a vote khomi, Republican lei zong a vote khomi, khoika lei nan vote lai ti theih lomi he state pasarih hrawng nan um i Laimi hiti ka tuahnak ahcun Laimi pawl kan umnak ding he Michigan ah kan tam pah lai caah Michigan ummi hna nan si ahcun Michigan ti hna van ṭial pah u te a ruang cu nan biapi bak ma cun Pennsylvania a biapi taktakmi si. Pennsylvania zong ah Laimi kan um pah ti kha kan theih. Le a dang lam khi cu atu Nevada te pawl hna kha cu an um rih Arizona kan tam tak rih ti zong kha ka theih tikah mah kha hna nan um si ahcun nan umnak tete zong kha comment van tuah cio la nan ih rih lo ahcun te atu cu Sialhri kha ka van hal ta lai i Iowa lei kha poll a dongh zalo ah ke Des Moines Register timi si cu mah kha nih poll an tuah tikah Harris bak kha 3% in a tam deuh ti si. Ruah lo bak an te na tein poll dang vialte nih khan cun Trump kha a tam deuh an ti na tein Des Moines Register cu ke zumh ngaimi si. Mah si tikah hin zeidah a cang ti khi na theih ah khan cun mah kha kha ke reaction te te Iowa kan bak kha pakhat na ma cun North Carolina he Trump sin a kal lai tiah ruahmi si natein Trump a schedule zoh ah khin North Carolina caan a hman ngai tikah hin mah state pahnih hi khi thinphan a si maw timi atu latest polls a kal dan te kha reaction na lung ummi te va kan chim ta la. Swing state pawl kha tu tiang kan zoh tikah poll kha khi margin of error an ti tawn i statistic data kan zoh tikah khin point zeizat dah an i thlau timi kan zoh tikah tampi an i thlau lo. Mah tikah khan atu swing state pawl kha ho nih dah an lak lai ti kha chim khawh a si lo tiah ka ruah. Cun a cheu khi poll khi 100% bochan awk a ṭha ve lo i cun a cheu cu bochan awk tlak ngaimi zong an um. Sihmanhsehlaw atu khi an i thlaunak khin atu na chimmi hi cu Harry nih 47 44 timi si tikah khin still chim khawh si lo tiah ka ruah. Cun a zeiruang a factor camping zeiruang ah dah mah tluk in an kai kai timi kha cu ka chim duh ti nak ti lai lo i a tawinak in cu swing state kha tu especially Pennsylvania hoinak khi mark a tam vote electoral college tam mi a si. Mah tikah swing state pawl kha hopo nih lak khawh si rih ko i chim khawh a har ngai. Cucaah cun thaizan tu ah kan zoh lai i a fiang ko lai. I tu tiang ahcun keimah ruahnak cun poll pawl kha ka zoh tikah ka ngiat tikah khan back and forth cun margin of error kan ti lai. Tlawmte lawng kha an i thlaumi si tikah khan chim kha har ngai tiah ka ruah. Iowa cu Trump sinah kal lai ti na ruah ko teh. A kal ko la tiah ka ruah ko eh. Okay. Usu su pa te na van lau pa ma me hi na van hmuh na ruang cu Trump kha na hmuh ko cang ca ka hmuh ko. Vei kha na van tar ve lo cu New Hampshire kha New Hampshire kha Democrat bak si atu Republican an ṭhawng ti si ve mah kha mah zong ka van tar ve lo ṭha ngai hnga. Le poll hi cu ti poll hi cu zakhat ah zakhat kha a dik lem lo i Donald Trump lio ah khan mainstream media hi ti ko sih liberal media deuh nih khan vei nih Clinton Hillary Clinton nih khan a tei la ti khan poll kha 3% 4% ti bantuk khan an teiter i asinain a donghnak ah khan cun Donald Trump nih a tei ko. Le tuten poll hi tam ka zoh ngai ve. A phunphun in ka zoh. New York Times zong si ahcun ABC zong si ahcun Clear Politic te hna zong ka zoh hna. Cucun a dangdang poll zong khi ka zoh hna i a tam bik i an an hmuh ning ahcun swing state pasarih chungah hin Wisconsin le Michigan dah ti lo hi cu a dang panga hi cu a dang panga hi cu Donald Trump nih a tei deuh a iap deuh ti khan ka hmuh. Asinain thaizing hi vote kan van thlak lai i vote an van rel lai i zan nazi 12 pakhat hrawng ah khan Donald Trump nih khan a van tei te lai i zinglei kan van thawh sual i result phundang 2020 lio bantuk si ah khan cun a poi tuk te lai. Asinain tuten kha cu mah bantuk kha cang a can lai ka zum lo. Zeicahtiah cun COVID restriction zong kha um ti lo i te zalong deuh te khan vote thlak si cang caah khan tukum hi cu 2020 lio bantuk kha cu si la lo. Zan kan ih lai te result an phuan ning bantuk khan zinglei kan thawh tik zongah khan result kha kan hmuh ning te khan si te ko la timi te kha van chim ta ka duh mi si kai lo. Si, atu he New Hampshire, New Hampshire na ti ma cu ma kha cu New Hampshire. Se mi hi cu khoi mi hi cu early voting si te atu tiang hi cun Democrat nih 37% an vote, Republican nih 33% an vote lio si le polls lo in mo early voting a kal lio mi lawng kha si le mi hi Sia Chan te Iowa cu nan khua pawng te silo ka ti le Harris nih cun a tei taktak la ti na ruat ma? Oh, Na tarmi hi na tarmi hi liberal media bak si hi mu. Numbers NBC mi hin bak si mi hi mu. mi mi pawl cu poll si ti lo le early voting si cang ca khin Cu vai keimah chim caan si ve cang seh. Si. Mah hihi khi atu swing state pawl kha an biapi ngaingai i mah ka zawn te ah hin 20 lio ah khan pasarih hrawnghrang a ummi ah hin vei zei kan ti lai pakhat te lawng ah hin North Carolina lawnglawng ah khan Donald Trump hin a rak tei. A dang vialte hin a rak tei lo. Cucaah cun atu tan ah hin hika zawn te hi biapi taktak in a teitu ding hi a si te lai timi kha hei hmuh cio ciami a si i Michigan le mah cun Pennsylvania le tahchun ah Georgia ti bantuk pathum hrawnghrang tei ah khan cun a dang pawl kha cu a poi ngaimi dirhmun kha a si cang i mah caah hin atu poll pawl hi cu khi zumh dih awk cu an ṭha rih lai lo, ṭhat cu ṭha rih lai lo. Mah belte cu van ten ta ka dum ce si ti si ahcun president a sung bal cangmi hi minung paruk atu Donald Trump he hin pasarih hi aa zuam ṭhanmi an si. Minung pasarih hi aa zuam ṭhanmi an si i mah minung paruk a hmai a rak zuammi ah hin pakhat lawnglawng nih a tei ṭhan. Panga hi an sung dih. Mah khakha mihi nih hin effect a tuah te hnga maw silo hmanh ah a tei ṭhan ve si si ahcun a rak sung bal cangmi aa thim ṭhanmi a tei a si si ah khan cun a pahnihnak 20, 22nd le 24th president a rak ṭuanmi pa lawnglawng nih khan a tei si kaw tutan hi kha bantuk a sung ciami nih khan a tei khawh ṭhan a si si ahcun a pahnihnak hi vai a sung ciami nih a teimi president a si hnga i hika hin keimah ka zumh ning in cun swing state i vai a teitu dingmi ah hin mah ka zawn te ah hin hodah ṭhawng te lai timi hi cu a chim har ngai lai nain khan hi tuanbia tuanbia a ṭha deuh a rak ummi nih an tei te hnga maw te ka ruah pah. Siseh. Si cu siahre kha ka han van ka zoh piak ta la. Republican khi an tuanbia khi tlawmpal zong van chim pah le te. Early voting ah a ṭhawng tukmi an si bal lo. Voting ni bak ah khin vote a kal tawnmi an si le hiti kan zoh ning ahcun Georgia hna cu Republican 48% an si cang. Cun ka hin le Republican hi 33% an si. Democrat an tei hna. Pennsylvania tu ahcun Democrat nih 56% an tei hna. Mah si Michigan ah hin Democrat nih 46%, Republican 43. Nevada ah Republican nih an tei hna. Okay. Arizona Republican nih tlawmpal an tei hna. Early voting ah te result ah zeitindah Pu Sung pa si lo le siahre nih khan hiti ning cun early voting ah Republican pawl he nan van ṭhawng ngai i nan mitkuh thawt dawh sama zeitindah na ruahnak mu Susung pa nangmah nih van chim ko cikhat te le siahre nih van peh ve te lai. Te vei kha 2020 lio ah khan te COVID lio ah khan absentee ballot le vei nih khan tam tuk a rak tei tikah khan atu Republican hi an ralring tiin ka van ruah ngai le atu data na van lakmi van zoh ah hin cun Republican hi 2020 lio hnakin a let in an ṭang tinak kha a van piah rua tiah ka ruah. Le Republican ca mah hihi good sign thil thazaang thazaang van i laknak ngaingai si tiah ka van hmuh. Le thaizing i vote van thlak tik i zan nazi 12 hrawng van si lai kha kei cu kai ngaih bik mi si ko hi. Atu hin cun an i tluk an i tluk neck to neck bak an si ko. Very close. Siahre van comment ve ta le te. Hiti ning cun Republican pawl he voting early voting ah ṭhawng ngai kum dang he ke historical data zoh in cun te mah si tiah hin Republican he zeitluk dah chance an ngeih silole Democrat ke a tuan deuh ah khan cun kan thei rih lo na ti ko na te khan mi hi voting numbers pawl van zoh hin Republican chance he percentage in zeitluk hrawng dah na pek hna? Keimah ruahnak cun early voting le mail-in voting kha hi nih hin decision ca khan predict har ngai lai tiah ka ruah. Zeiticun atu zeiruangah tuan deuh an vote ti cun atu ti Republican i President Donald Trump te nih an base kha tu a hlan ah mah bantuk in buainak fakpi rak um tikah khan ti a group of people very serious zati ti. ti a rak tha tho ngaimi kha a ṭang ngaimi kha tam zet tam mi tam tak an um ti cu a fiang ko. Crowd mobilization an tuah tikah khan sihmanhsehlaw mah pawl kha decision maker cu deciding vote cu an si lem lai lo ti kha ka ruahnak si. Deciding vote kha cu tu kan chim cang bantukin swing state pawl kha an si. Cun i vote khat lam le khat lam ah aa thleng lengmang mi minung pawl kha khami minung pawl nih khan deciding vote deuh tu kha an thlak tawn mi si tikah atu early voter pawl cu te traditionally lam an ngei cangmi party side a ngei cangmi minung deuh kha an si lai ti ka ruahnak deuh kha si. Chance na pek prediction na ngei ma? Prediction ka ngei lo based on early voting cungah cun. Okay. Si ahcun sia chan te imi number zo un cun prediction na ngei ve ma? Number pawl early le historical tu deuh khan na chim pa ko cang president ai chu thami kong kha chu. Na ti mi number pawl zo hin prediction na ngei. Oh, vai vai kha kei ka ngei lem lo ka ngei lem lo sinatin khan keimah tein ka lung chungah ka chiahmi cu um mi hi si men te lai tiah ka ruahmi cu um mi si kha bantuk khan cu ka ngei lem lo. Mah belte von ten ta ka duhmi cu si ti si ahcun thaizing zan lei i result ah khan vai me an fir le an rel lo ee ti bantuk kha cu ruah ti ding si lo tiah ka ruah lung lungvei tein kan sung ahcun sung kan tei ahcun tei kan i tlu ahcun tlu ti te khan vai cohlan ding si rua timi te kha von ten ta ka duhmi si. Siseh, siacun tampi ka lawm atu cu kan caan kha dih cang caah ka hin siahretu kha tuan deuh a hramthawk ah kan hal te lai ka ti na tein tuan deuh i school Perry Township i school district ah board na sinak kong te kha tlawmpal te zeidah zei nature zeidah nan tuah zei pawl hna dah atu lio ah khin zapi nih kan theih awk si ko tiah na ruahmi rak kan share ta law pakhatnak pahnihnak ah kan hal tuzan kan biaruahnak ah kan hal lomi chungin mu mipi nih mipi sinah share na duhmi mipi nih theih a ṭha ko tiah na ruahmi um ahcun mah kha va kan chim ta law nangmah nih khan pakhatnak ah cun U Sung Sung pa nih khan kan hal lomi chung khan zapi nih theih na seh ti na duhmi kha na van pe lai mah cun sia chan nih khan na van chim ve te lai. Alright, a si cun a donghnak a si cang i tampi ka lawm. CCN siseh, ti Dr. Chan te, cun Pu Lairam Thang te siseh, cun kan i tong kho i ka lawm ngai. Cun kanmah Chinmi nih mah bantuk vawleicung i an buaipimi American politics kong kha kan hei buaipi khawh ve mi kha ka lawm ngaimi si. Tampi nih cun interest lem lo mah bantuk hi. Cucaah cun i promotion nanmah CCN zong nih khan kan Chinmi ca educational kan ti lai. Fimnak ṭhanchonak lei ah kan ruahnak kan buaipi mi kha miphun pakhat nih zei bantuk kan buaipi timi nih khan kan sinak langhter ti usih. A ṭha ngai ka lawm. Cun school board ka ṭuan kha tlawmpal te ka vun chim ṭhan lai. Na ka ca e Indiana school board kan zuam lio kha mah tluk in Laimi kan tha thawhmi le kan ṭanṭi kha kan hmu bal lo an ti. I Chinmi vialte Tedim lei zong an rak ra, Kachin lei zong an rak ra, Zotung Zophei Mara ho zong kha kan chuak dih. A tar zong an chuak dih. Ngakchia siangngakchia a vote kho lomi zong kha high school student zong kha mobilization kan hman i fakpi in kan ṭangṭi. I America tuanbia kan ṭial timi kha pakhat si. Cun hika school board kan ṭuan tikah tu Indiana ah hin i 30 30 35,000 thong som leng kha Chinmi kan um tiah kan kan ruah. I Hakha khin thong 30 kan um lai maw mah tluk kha si. Cu Falam hoina cu thong hra 12 hrawng lawng kan um tikah Falam le Hakha na i khuapi Lai khuapi nakin khuapi cem kan si cang cu tu cu Indianapolis kha Chin pi ca. Mah vialte nih khan siangngakchia kan neihmi khi atu kanmah Khawngri chung i district school district pakhat pin lei ah khin Laimi zeimawzat an um i kanmah school district pakhat lawng ah khin thong nga leng khi Chin siangngakchia kan ngei. Cun Indiana ah hin Asian mi 3% hrawng kan um i cun kan i Perry school district ah cun 30% kan um i the most diverse school district kan si Indiana. Cun holh khi ram 60 leng 70 leng lai in a rak ra min 68 si rua ram tampi ra min um. Mah lakah Chinmi kha tu khi 30% kan um i Mirang khi 48% lawng an si. Amah dottu ahcun Spanish le Black pawl an si. Cun mah khan kan i Chinmi pawl nih kan fale tampi siang an kainak si tikah mah hin number one tu ka chim cang bantukin policy lei ah Kan fale kan nu le kan pa nih cheu nih an duh lomi government sianginn an duh lonak cu an cawnpiaknak kha liberalism khi leftist ideology kan ti lai. Liberalism kan ti tikah phundang ruah ding siloin atu same sex marriage ti bantuk le cun gender change ti bantuk le cun pornographic sex education ti bantuk nu le pa duh lomi sianginn ah zeitik hmanh ah hika sianginn ah cun nan tuah sicun kan duh lo timi kha ka aupi mi ka dir hnawh mi kha si. Superintendent zong khi keimah ka tuan kan hire mi si. Interview kan tuah zong ka hal, na zumnak le zei bantuk dah si ti ka hal. Cun immigrants miphun dang zeitin na zoh lai, hika the most diverse school district ah miphun dang caw i cawnak kan um tikah zeitin na zoh hna lai ti kha khal bak ko. Cun Lai holh, Chin holh zong kha cawnpiak khawh salai maw ti kan hire hlan ah ka hal cang mi si. A hlan ah khi county dang i ti district rak tuannak ah khan Hindi zong kan tuah ko, kan tuah khawh ko lai tiah a ka chim, promise a ka pek mi si at hlan ah superintendent khi. Cu tikah kan minung pasarih kan um i biaceihtu America ram ah cun school board nih khin governing board kan si. Federal government le state government nih zeihmanh nawl an ngei lo. Policy lawng, law lawng an tuah i regulation lawng an tuah mi kha kan zulh hau ma lawng kha si. Mah tikah budget khi 2 million 260 million about hrawng kha kanmah nih decision tuahtu kan si. Cun kan fale ca a biapi ngaimi caan cawn ah i thleidannak um maw, racial discrimination um maw um lo ti bantuk, cun drugs lei ah zei bantuk a si, cun violent ti bantuk sianginn ah violent um lo ding, bully um lo ding in zeitin kan tuah lai. Kan fale kha miphun dang an si ka ram thar ah nu le pa nih kan bawmh khawh lomi lio ah khan zeitindah ṭha te hnangam te an khawh, sianginn an kai khawhnak ding kha pakhat kha ka ruahmi si. Cun camping kan tuah lio zongah siangngakchia pawl kha ka hal hna i camping lo pool station an rak ra ve, science hawi Mr. Mang for school board ti kha zeitin, how do you feel ka ti tikah, oh, tu cu kanmah Chinmi kha school board ah hruaitu uktu kan ngei cang lai, cucaah cun we feel ownership an ti, kanmah ta si ti kha feeling kan ngei, confidence kan ngei cang an ti. Cudah graduation an lak zongah kan kanmah nih diploma kan pek tawn i ka kal lengmang nak hi kan fale miphun kan thleidannak si lo, kanmah Laimi kan si tikah Laimi an hmuh ve kha a ṭha ti ka ruahnak ah khan kan tuah tawnmi si. Mah khi tlawmpal ka chap duhmi si. Cun hika America ram ah kan phan tikah new generation pawl nih hika in America ram ah civic leadership kan ti lai, civil society leadership zong tampi fakpi kan kal khawhnak ding ah khan Chin community pawl kha kan tuah political zong kan luh cang hau tiah ka ti tawn nai. Nangmah hmasa bik ah school board kan zuam piak kan ti ruangah khan Chin community a kan hal fial ruangah kan zuam mi zong kha si. Cucaah cun next ah cun senator zong kan ngei te lai, congressman zong kan, governor zong kan ngei te lai, cun company lei zongah CEO, company owner zong tampi kan ngei te lai ti kha keimah ka thlacamnak zong kha si caah atu caan tampi kan pek na ten tangka lei ah cun kan ngahmi um lo hmanh selaw kan miphun caah hika hin cun a ṭhami ka ti. Kan miphun ca ka ti tiah hika American citizenship Mirang phun dang ca zong a ṭha lo ka tinak si loin anmah le kan miphun karlak ah grep fakpi ummi kha i funtom khawhnak ding ah khan ti ruahchannak ka ngeimi si. Bianabia atu khi siangngakchia le cun kan ṭha ko, cawnpiaknak equally caan cawng kho na ten kan i kan district ah employee khi 2600 hrawng kan ngei. Mah 2600 kan ngeimi ah 30% siangngakchia kan ngei le rianṭuantu khi 3% lawng an um rih. Mah cun HR director zong ka ton, superintendent ka ton. Mah hi a rannak in employee diversity kan ngeih hau, Chin zong ka tampi employee nan lak hau ka ti. Sinatin teaching kha cu teaching ah hin qualified teachers kha kan ngeih rih lo ruangah a si timi kha kan chim tawn i fakpi in annih zong an zuam ve ko. Mah ca kan umnak ram kan khua si. Zumtu zong nih Israel pawl zong kha nan phanak khua ca thla cam u, rian ṭha tein ṭuan u, thluachuah an si ding, nanmah zong thluachuah nan si ve lai timi Pathian nih bia chim bantuk khan kan rian si ti ka ruahmi si. Cun a donghnak ah ka chim duhmi cu America ram ah vote thlatu pawl hi a cheu cu refugee hodah, immigrant pawl hodah a zoh ṭha lai tiah immigrant opportunity kan ti lai, mah zoh i vote tu an um. Cun foreign policy zoh i vote tu tlawm te lawng si lai. Mi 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 fim mi thiam deuh, cathiam deuh nih foreign policy zei bantuk a ngei ti vote tu an um. Cun healthcare system kan ti lai cu insurance, Medicaid ti bantuk a mipi ca ngandamnak ca hodah ṭha deuh lai ti a zoh tu an um. Cun economic policy zoh i vote tu an um. Cun economic cu zeitindah kan ram a ṭhangcho lai, sipuai lei dah ṭhangcho lai ti vote tu an um. Cun a tam deuh cu anmah party lei a vote tu an si. Zei bantuk an party, Kamala Harris maw Donald Trump an si zongah anmah party ṭhiamṭhiam vote lai mi tam deuh kha cu. Cun zumtu tampi nih chim tawnmi cu my faith vote ti. Ka zumnak nih kha vote ka thlak lai. Amah party hi ho nih dah Pathian duhnak in Pathian ṭihzahnak in ram a hruai lai, policy tuah lai, law tuah lai, government a run lai timi kha zumhnak i an vote mi kha si. Kei zong zei party na si tiah kan hal tawn i zei party ka si ka chim theng hau lo. My faith vote ka zumnak i ka vote. Zeitin na tuahmi vialte na ei na din ah na vote thlak tikah Pathian sunparnak siseh ti tikah ho nih dah a hruai tikah Pathian sunparnak a si deuh lai timi kha ruahchannak he vote ka thlakmi si caah vote tu vialte zong kha zumtu na si ahcun mah kha na vote ve ding timi kha ka ka hal duhmi si ka sawm duhmi si. Cun government policy in tuahmi khi the president nih Pathian zeirel lo i bia an chimmi khi ngakchia tampi lung ruahnak kha an hrawhmi si. Hruaitu pakhat nih an chim bia khi a biapi tuk. Cucaah cun kan president nih biaknak lei kha zei a rel lo i bia an chim i khin ngakchia tampi ruahnak le zumhnak kha a hrawhtu an si ding. Cucaah cun a chim lo dingmi hodah si, Pathian sunparnak si lai timi khi keimah ka vote tikah ka zumhnak nih khan ka ruahnak in Bible ka hmuh ning in a kaltu hodah a si lai timi kha biapi cem ah ka chiami si. Keimah pawkhimnak kha biapi tuk ah ka chia lem lo. Thil dang nakin foreign policy pawl nakin biapi deuh ka chiami cu zumnak lei kha biapi cem ah ka chia i ka vote tawnmi si ti kha ka chim duhmi si. Nan rak ngai tampi ka lawm. God bless you nan dihlak in. Eh, kan i lawm. Ka u sung pa nangmah nih kan hal lomi chungin siaherhmi na ngeih ahcun. Tuzaan ah kan zohmi ramchung ramleng in hawikom vialte nan cung lunglawmhnak tampi kan nei. President cu kum li dan voikhat si caah khan thaizing ah hin vote thlak kan i palh lo ngaingai hau. Vote thlak kan i palh sual i kan duh lomi president chuah si ahcun kum li chung cu kan thinlung khi a nuam lo ngai lai. Asinain kan duhmi president a chuah si ahcun kan i lawm ngai lai. Vawleicung ah hin teitu an um lo, a sungmi an um lo ahcun teitu kha um khawh a si lo. Teitu an um lo ahcun a sungmi an um lo ahcun teitu zong kha um khawh a si lo. Cucaah cun sungh zong kan thiam lai i teizia zong kan thiam lai. Le cucaah cun thaizing ahcun swing state ummi paoh kha cu vote rak thla hrimhrim u ti kha nawl kan duh hna. I tunai ah khan kahin kan pastor nih a chim bantuk khan kei zong vote ka thlak cang. Issue tampi um asinain kei ka zumhnak kha cu zei issue hmanh nih khan a tei kho lo. Ka zumhnak kha number one ah ka chiah timi te kha donghnak ah van chim ta ka duhmi si tampi kai lawm. Tampi kan i lawm. Si ahcun ka hin sia chan kha van chim ve law. Siseh ka lawm. Si. Vai President pawl hi vote an ngaih an ngah khawhnak hnga ding ca le an tei khawhnak hnga ding ca hin promise a phunphun hi an kan chimh cio, an kan pek cio lengmang tikah khan sihmanhsehlaw an chim ding ngaingai in khan an tuah kho maw ti kha zoh ṭhan tikah a luan ciami an cawlcangh ning tete ah an han chim colhmi ahcun keimah nih job cu zat cu create ka tuah e an ti. President pakhat chuak ṭhan ve keimah nih amah nak tam deuh ka tuah e an han ti. Tlawmpal ah healthcare system ṭha deuh keimah nih ka tuah lai an ti. An chuahpi cio maw ti hon zoh tikah zei ngai an tuah manh lo i a dihmi zong kha an um ve. Cucaah cun an tei khawhnak hnga ding caah khan tampi kha an kan chim tawn i khi khi a zapi te zong in kei cu an chimmi khi an tlinh cio te lai ti khi kai ruahchan tuk ding zong khi um rua lo tiah ka ruah kaa ruahchan tuk dih ngam lo. I amah belte cu khi kanmah kha biapi te ko lai tiah ka ruah ko. Kan zumhnak kong zong ah hin Khrihfabu le pumpak kha zeitluk in dah khi chungkhar le Khrihfabu ah kan rak kan tei cio, kan rak i cawnpiak khawh cio timi kha biapi bik lai a relmi cu si te ko lai tiah ka ruah i kanmah tu hi biapi tein hi kan zumhnak he aa kalhmi thil pawl kha Khrihfabu le chungkhar ah zeitin in dah kan tei khawh lai, zeitin dah kan i cawnpiak khawh lai timi hi lai a rel bikmi si te ko lai ti hi mah kha kha ka van zumhmi te van chim ta ka duhmi si. Si hmuhmi hi i danmi hi a ṭha, hmuhmi i khat dih sehla kan ṭhangcho lai lo cu. Cucaah cun policy kong ah dangdang an i danmi hi kei cu a ṭha ngai tiah ka ruah i mah an i danmi pawl nih hin zuam duhnak zong lungthin ka ngeih i mah cucun pahnih aa zuammi an um caah zeitin in dah mipi ca tam deuh rian ka ṭuan khawh lai ti kha an i zuammi si caah hin mah hi a ṭha ngaingaimi si. Mah bantuk i kan hmuhning aa dangmi kha nang hi cu Satan party e, nang hi cu Pathian party e tiah Laimi nih khi khi zei kan exclude kan i tuahmi khi ti a leng kan i chiahmi insider outsider bantuk kan i chiahmi tu hi cu a si awk si lo tiah ka ruah. Zei ruang ti si ahcun democratic nih an duhmi issue an i chiahmi pawl kha kan cohlan dihmi an si lem ve hlei lo. Republican zong cu ṭhiamṭhiam kan. kan duhnak tete hika cun hitin siseh ti kan duhnak kha um pengpeng ko i mah bantuk tiang tiang in kanmah Chinmi ah hi pakhat le pakhat aa dang bakmi dirhmun tiang tiang i hmuh kha cu kan sung ngai rua tiah ka ruah i cu te cu von tentak ka duhmi a si. Thaizing zong hi Bawipa nih a ṭha bik a kan pek hrimhrim ko lai tiah ka zumh ko. Zapi thla kan cam cio, zapi thla an cam cio i Bawipa nih a ṭha bikmi a kan pek ko lai tiah ka zumh ko i Bawipa nih a kan pekmi president hi mai kum li chungah hin a ṭha bik in a zuam ve ko lai ti hi zumhnak te si ko. Siseh tampi ka lawm tuzan nan van ka sawm ve. Siseh tuzan caan ah ka lei hin Indiana lei hna cu nazi 11 cu cang. Uh, Ohio lei zong si ve rua tiah ka ruah te kai palh lo ahcun uh, hika in kan u sung sung pa hna cu atu he zing thaizing si cang. E nazi 12 tling cang le uh, atu tiang lungsau tein uh, nan ka ṭhutpi caah ka lawm. A kan zohtu mipi zong a tlai ngai cang bu ah tu tiang na kan telpi kan i lawm tuk hringhran. E tu thaizan zong ah atu bantuk hin uh, biaruahnak kan ngei ṭhan te lai natein thaizan kha cu uh, vote a kalmi kha kan zoh deuh te lai watch party phun deuh khin kan kal te lai i uh, thaizan zong ah rak kan leng ṭhan te u. Tuzan kan biaruahnak ah uh, khe hmuhning ai dangmi biaruahnak he uh, nih a ṭhami a chuahpi lengmang caah tuzan zong ah a ṭhatnak tampi uh, uh, zapi ca zong ah um lai tiah zumhnak kan ngei. A kan telpitu ka han Sia Hre siseh, Sia Chan siseh, U Sung Sung pa nan pathum cungah ka lawm tuk timi te kha man chim ka duh. Nan umnak hmun cio ah dam tein rak um u tiah ka hin tuzan kan biaruahnak kan donghter. Ka lawm. Mangṭha dih lo. Thau lo. God bless.